Nah, jadi lanjutan pelajaran geutanyoe kitab Furu' Masail karangan daripada salah seorang ulama besar negeri Melayu, yaitu Syekh Abdullah, Syekh Daud bin Abdullah Nanggroe Fatani. Di antara karangan beliau yang termasyhur, yang ma'ruf daripada kitab yang sering neubaca-baca, artinya pedoman soal tanya jawab kepada ureuëng yang awam, artinya orang yang ingin memahami agama Allah, maka di antaranya adalah kitab Furu' Masail. Yang bak kitab Furu' Masail nyoe lengkap dengan tanya jawab, berbeda dengan kitab yang lain, juga kitab yang rayeuk, yaitu lagée kitab Nanih Sabilal Muhtadin. Maka dalam lanjutan daripada pelajaran yang ka lheueh neubicarakan lé gurée geutanyoe Jumat-Jumat nyang ka u likot, maka malam nyoe tasambong 'et ya ijak. Sabab meunyoe pakat tamat, tamat geutanyoe han tamat kitab. Bagian mat siminggu sigoe, Jumat sigoe, Jumat sigoe, alasan dak jai. Ha? Le ju alasan sajan teuh. Pakon le alasan? Karena le that pikiran. Pakon ék le pikiran, roh tajak seumiki ata nyang geutham lé Allah, nyang beumuphom teuh. Iji susah lam donya nyoe meutamah meunyoe tajak seumiki nyang geutham. Meunyoe ka tabeuet lagée nyoe, ka tatem ék beuet, tanyoe terima kasih kepada geutanyoe nyang neubri kesempatan di Allah Taala sambil bekerja, geutanyoe geupeumulia lé Allah Taala, tareumpok peugét beuet. Meunyoe keuseumpatan untuk beuet, adak barangkasoe na, tapi hana geubi lé Allah. Jadi bék tajak peugah, pakon man bak keudée laén hana beuet. Ijih beuet nyoe engku kon peugah program, kon jak cok BLT. Untuk ék beuet, roh lam kawan ureuëng beuet, kon daftar lagée jak cok PKH ataupun putra na nina judul lom pra kerja. Ha, na kerja tan laba na. Ha, pangkai jok KTP, kata, oh, KTP gob jeuet. Ha, jadi untuk jak beuet ka meunoe. Ha, cuma alhamdulillah, terima geunaséh kepada aduen geutanyoe. Nyoe uroe nyoe ka kon lé sekadar aduen. Ureuëng syik teupeh ata peugah. Sabab lé mak tanyoe, yah tanyoe, lé geupeulahé tanyoe keunoe dunia nyoe, ka rayeuk teuh lagée nyoe. Ha, lé geutanyoe ka taturi warna dunia, sehingga geupeurtemukan geutanyoe. Gata peugah jameun. Ha. Padum ka jameun hana beuet nyoe? Ngon lôn. Karab teungoh tu. Ya, Abi. Ha? Na teudol lah. Karab, ha? Boh pajan malem nyoe muda-muda nyoe beuet. Bagi nyang beuet titôn tiga. Ha, kali atro malem mawat bak ngon ladôm dah dupo tan. Ha, ladôm na anggota beuet kali gak tahu malem-malem mawat. Ha, na trok berita apa ni na dah dupo. Ha, jadi meunoe ji kesibukan nyoe. Meunyoe tapeugah sibuk, sibuk tabe-tabe. Teuma alhamdulillah bak geutanyoe inoe, khusus jih, nyoe kon meunyoe bagi pribadi lôn nyoe kon kidée. Kon teumpat meukat. Kon harkat. Tapi mita akhirat. Dan nyoe keuh nyang geuyue peubuet lé Allah Taala, bék susah ngon peukara dunia. Adak tapeususah that donya nyoe keu nyoe. Meunyoe bit tapeususah droe, tanyoe-tanyoe jeuet keu donya, hana pat dong. Ha, lagée putra nan ni, lagée abée pupot lé angén. Hubura, debu yang berterbangan. Watée ipiôh angén meutheun siat. Eunteuk trok angén imé lom ho ya ipe. Ha, hana keusimpulan. Tanyoe udeb lam donya nyoe, ha, nyoe tanyoe tabeuet malam nyoe mantong dalam suasana buleuen Muharram. Ha, tugaih lôn malam nyoe, lôn amanah, nyang lôn amanah bak pribadi lôn. Meunyoe cocok ata nyoe tapeugah, berarti tanyoe ngon dua teuh. Teukeudi meunyoe hana cocok, lagée nyang tapeugah nyoe nyang lôn wasiet bak pribadi lôn han cocok ngon ureuëng droeneuh. Berarti ka keunoe dua teuh. Ha. Kiban maksud Abiya, nyoe keunoe ju. Karena udeb tanyoe dalam dunia nyoe jangan menambah beban nanti pada hari kiamat. Bék tameungon ngon manusia nyang han seulamat uroe kiamat. Meunyoe jeuet keu ngon nyang bri syafaat uroe kiamat, nyan barangkasoe meungon. Ha. Karena meunyoe geutanyoe panyang that taseumiki ngon peukara duniawi, nyan geutanyoe roh ureuëng nyang langsong tatantang Allah. Brok that ngku. Ureuëng tantang Allah Taala nyan Iblih. Tapi hana parah cit. Hana that parah Iblih dibandingkan ngon manusia. Nyang manusia nyoe juga ilawan Allah. Salah Iblih han sujud keu Nabi Adam. Salah manusia langsong han sujud keu Tuhan. Soe parah? Soe göt tanyong Iblih? Göt Iblih, jujur ju. Dan teutab peugah göt Iblih, nyan Iblih meunoe, asai ka kawi jeuet peugah. Nyoe na ideungoe sabe jih. Ha, pike lé Iblih, kupike salah keu tok. Padahai salah droe keu awak kah. Ha. Jadi manusia paleng brok lam donya nyoe nyang han tem seumayang, nyan leubeh parah daripada syaitan laknat Allah. Brok akai Iblih han sujud keu Nabi Adam. Ilawan peurintah Allah. Brok akai manusia, "Wasjud waqtarib," kata Allah. "Warka'u ma'as sajidin. Wasjudu ma'as sajidin." Manusia nyang neubela, nyang neutueng lé Allah adalah manusia nyang mau, nyang pertama sekali, melakukan sujud kepada Allah, artinya mentauhidkan Allah, tunduk patuh terhadap perintah. Bukti tanyoe tunduk patuh terhadap perintah bak seumayang. Ilong lôn peugah bang pun. Bang, awak nyoe nyang hana seumayang, nyang keurija bak droen peuteubiet, bék teuma nuraka hana meupucap. Meunyoe han seb ureuëng keurija, tôb keudeh. Kalon peugah meunan biasa, sering. Man laén na geupeugah bak awak droe keuhom. Kale. Ha, berarti meunyoe kale nyoe kutamah peugah. Boh peue teungku hai Syaram tuah, boh peue tahareukat uroe malam. Putra nyang geutanyoe harapkan dalam dunia nyoe. Leubeh-leubeh lagée nyoe macam donya nyoe. Nyoe tanyoe mantong hase tabeuet. Igob bék ilée tapeugah peue laén hanjeuet lé. Meunyoe tadeungoe keuadaan nyang na bak gob, gundah cit tanyoe. Nyoe gundah kan salah gob, lôn tiep malam lôn peugah, ata nyan lôn peugah sabe supaya ngat sadar tanyoe. Keusadaran kan bak manusia, keusadaran nyan hak Allah Taala untuk geubri keupada manusia. Tugaih tanyoe cuman membicarakan. Ha, mata teukeudi neupeugah, pakon ilée hana lumpang-lumpang udeb teuh. Ha, putra hana lumpang udeb, hana normal, hana salah gob. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Ureuëng plueng bak Allah, udeb gobnyan susah uroe malam. Tanda-tanda ureuëng plueng bak Allah han geutem jak beuet. Jadeh geuplueng até han geutem seumayang. Na geuseumayang hana geubeuet, hana geuteurimong lé Allah Taala, karena seumayang tanyoe nyan hana jaminan. Nyang jamin kan Teungku Imum sah ngon hana sah, ileumé agama nyang na bak geutanyoe. Mam nyang hana tabeuet kiban cara tapike keu sah. Sabab untuk sah seumayang nyan kon seukeudar seb leungkap syarat ngon rukon. Na ibadat baten saboh treuk. Khusyuk watée hana bulo lé keu donya, hana hawa teuh lé ngon asoe donya, nyan ka meunang. Nah. Nyan meunang, ya meunang Allah Taala kheun, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim khasyi'un." Ureuëng nyang meunang uroe kiamat, artinya tamong syeuruga seulamat, hana teukanan apa-apa, adalah mereka yang waktu di dunia salat dalam keadaan tepat waktu dan di saat melakukan salat, dia khusyuk kepada Allah Taala. Até tanyoe teunang. Hana teuingat teuh keu peue laén. Meunyoe teukeudi modern geutanyoe tatanyong na khusyuk, hana tamong peugah. Tapi khusyuk, khusyuk na nyang tan keu khusyuk. Hana tamong plek-plek bleuet, pi trok lam seumayang lam seupôt keu khusyuk. Ha, taseumayang lam seupôt, meuteuk tapeuleueh lampu ngat bék deuh, ha, warna-warna ija. Tapeuleueh lampu lam seupôt taseumayang, deuh burông teuma. Nyan pih gata gura. Ha? Tapeuleueh lampu bék deuh warna ija ngat bék ijak-jak mata. Ah watée taseumayang lam seupôt, nyan brat lah masalah. Nyan kon nyang kon-kon deuh. Sidroe watée ju meuhi kon. Ha, teutamong teupok nyan sang han lheueh-lheueh ka meunoe ka meudeh taneuk peuhu lampu teungoh tarukuak. Na meujeuet beuka lheueh taseumayang. Na ureuëng ko geuseumayang lam peungeuh le lampu geureuloh seumayang geubloe. Nyan dub ya geuh keu burông padahai meunan itan. Jadi persoalan sembahyang nyoe ngat khusyuk bukan persoalan mudah. Kapan geutanyoe khusyuk taseumayang? Di saat geutanyoe hana teuingat lé deungon permainan dunia, insya Allah Taala khusyuk. Pajan hana teuingat lé ngon donya? Watée tanyoe hana tameungon lé ngon Iblih. Kiban cara takoh hubungan ngon Iblih? Nyoe keuh ngon nyoe cara, laén hana cara. Sabab Iblih hana teuba gampông, nam deh jeuet takoh tutu. Ha, tateupeue rot na ikoh-koh lintah ka? Ha, tapeugah rot diam nyan jan. Ha, bék jak rot noe. Hana ipeugah bak geutanyoe ho rot ijak. Maka tugaih geutanyoe uroe nyoe, sering-seringlah menganggap dunia ini tak penting. Man meunyoe teukeudi taanggap donya hana penting, peue bék tapeubuet lé, bék tahareukat lé. Hareukat untuk akhirat silahkan. Tapi meunyoe hareukat untuk dunia, nyoe nyang geutham. Meunyoe tahareukat untuk donya, salah cara tanyoe. Salah memahami nyang neuyue lé Allah. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Rezeki gata ka lheueh geutanggong lé Allah. Rezeki hamba, rezeki makhluk, han geutheun lé Allah. Alangkah hana nyamannya udeb tanyoe manusia kalau kita meragukan apa yang telah dijaminkan oleh Allah. Meunyoe Allah tukang jamin, ragu deh, masa keuneuk jamin nyang ragu teuh ma teuh. Ya, na gasa. Nah, keu gasa teuk tapeutupat. Meunyoe Allah Taala jamin, hai tem aman até teuh. Soe cit nyang aman geutanyoe? Geujamin lé ma teuh. Geujamin lé yah teuh. Ijamin lé keuluwarga, ijamin lé manusia. Meudroe hana aman. Kiban cara ibi jaminan keu ureueng laén? Jih mantong makhluk nyang geujamin lé Allah. Jadi lé geutanyoe hana bisa tatolak, tatukar balikkan fakta. Nyoe hana mungken. Neupeugah lé Allah, "Jangan engkau buat dirimu susah dan gundah dengan perkara yang telah Aku menjaminnya selama kamu di dunia." Yang perlu kamu buat resah, yang perlu kamu merasa gundah kalau kamu belum mendapati sesuatu yang engkau bawa ke akhirat sana. Masalah lam donya hana geumita, adak tamita that donya nyoe, hana payah mita, na sajan teudroe teuh donya. Ka lheueh goe tapeugah ureueng nyan. Ureueng udeb lam donya susah keu donya nyan sama lagèe eungkôt susah hai lam laôt. Iplueng uroe malam jak seutôt ie, leupah plueng trok darat maté. Pakon eungkôt hana idong-dong i laôt? Jak mita ie hana iteupeue jidroe lam ie. Nyang iteupeue pih kon eungkôt berarti. Meunyoe eungkôt iteupeue droe lam ie nyan kon eungkôt. Leupah plueng eungkôt bak jak mita keuhidupan, rhot u darat meuninggai. Meunan cit tanyoe. Leupah mita donya, tanyoe gadôh, donya hana meurumpok. Nyang tamita lé geutanyoe, nyoe teungoh taduek-duek nyoe tamita sesuatu nyang jeuet keu beukal akhirat. Maka jih, ulôn watèe meurumpok-meurumpok nyang ka u likot dan sigohlom-sigohlom tameuduek-duek nyoe, ha, ngon Bang Pon, ngon Teungku Abi. Ha. Walaupun hana kupiah, tapi teungku sit. Ha? Ben teuka kheun lewat droe keu ye. Ka geuhôi teungku meukupiah that. Hai. Ijih teungku nyan kon bak kupiah, sabab gohlom teuntèe watèe meukupiah nyan teungku. Pakon, ka lheueh geupeugah lé ureueng jameun, kupiah teungku lhok, kupiah landok dheue. Ha, ha? Ya, bi? Ha, kupiah teungku lhok, kupiah landok dheue. Ha, nyang keujeuet teungku nyan kon bak kupiah. Nyan ka lheueh na ceurita ureueng jameun. Bak jak-jak Samadiyah. Peungeuh tan jak ngon tuha, jak ngon tuha, pane deuh Teungku Imum. Kheun ureueng preh jamé, "Hai, ipan na trok rombongan ni ka meutuha-tuha, pat yue duek." "Hai ka yue duek ju pat na luwah. Man tika duek nyoe pat taleueng, hai ka leueng tika duek keu pat geuduek teungku." Manyan hi teungku mandum. Hai ureueng woe sampai maghrib ka mandum, hi teungku mandum. Hai, jakrong sikira sapo, kupiah sapo-sapo. Ureueng jameun. Hai teungku meukupiah mandum man. Mai jakrong meukupiah. Man nyang jeuet keu masalah peue? Kan tika duek tok sikrek nyang ho kuleueng. Ha, nyang toh nyang nyoe teungku sabab meukupiah mandum. Beutôi ureueng tuha batagoe jih nyang geubalot-balot keu ulôn teupot. Hai bangai. Hai bangai. Hai bangai, bèk bangai kah. Ha, putra ka peugah, kupiah mandum. Kupiah teungku lhok, kupiah landok dheue ka jitipai lé. Ha. Artinya, tanyoe ureueng Aceh nyan, kupiah nyan maruah teuh. Peue maruah, hai dak barangkasoe na pakai kupiah. Leubeh-leubeh kupiah nasional. Kupiah itam. Nyan ada awak nyoe di pelantikan pih ithok cit. Wah, oh, meuka ithok ju. Intu baru nampak seumeujid pih ithok kupiah cit. Bloe kupiah keu uroe meunikah. Nyan awai nikah hana teuhah keudeh, geutang kupiah jih. Jadi tanyoe, bèk tapeususah droe bak ata hana peureulèe. Iblih, cara phon keurija Iblih nan toh, nang keujeuet bèk neupré-pré beuet. Gurèe, ipat dari ulèe glé geubeudôh geujak keunoe. Jiôh hai bak geujak keunoe. Ilôn sibuleuen sigoe, sithon pré beuet. Dari sini ulôn jak toe lom. Han trok. Salut keu ilôn keu gobnyan. Ha, meunyoe meurumpok nyan tujoh goe payah keuhoreumat lé keudroe. Bagoe, ék neujak. Artinya, si neupilah-pilah. Ilôn lheueh beuet uroe nyan, nyoe uroe deuh lom. Nyang ngon uroe lapangan Pawa hom lagi bangga. Ha, lé mantong bak thot lapangan nyan lé hana lé. Ka trép hana tajak. Mantong, ha? Ha, nyan na jeuet. Kaum nyang teuka di hana nyoe insya Allah malam Rabu nyoe. Ha. Tapulom-pulom. Ha, beuraya. Ha, tapeugah pengumuman tu. Ha, tapeugah pengumuman tu, tapeuramé lé nyang bahwa, ha, tapakat ju ureueng soe nyang meurumpok. Ha, alhamdulillah, udeb. Nyoe bak tapeutheun-peutheun beuet nyoe beu-udeb treb. Hana mangat sabab buet nyoe. Buet paleng beu-o Iblih kon keu ureueng seumayang. Sabab Iblih watèe han ék ipike lé ureueng hana, ureueng seumayang, iyue jak. Sabab meunyoe biet that ijaga nyan, hireuen jaga peulaén. Le that bui jih pih. Hai reumpok uroh sidroe-droe ureueng. Nyan meunyoe ureueng hana lé tinggai seumayang, ha, kajak ju hana bubu. Nyang bèk ka peukat gob. Nyan meunyoe ka peukat gob, ureueng-ureueng nyan teulat trok. Meunyoe gobnyan hana keukuatan geuh. Tapi Iblih nyan ireuloh ureueng trok seumeujid teuh. Teungoh seumayang. Salah warna bajèe gob. Jak seumeujid jak tapi. Tapi ubena ureueng trok lam seumeujid, trok bak Teungku Imum salah. Ya kan, kejak-kejak aju. Ha. Nah, ureueng nyang peulaku lagèe nyan. Sabab Iblih punya banyak cara untuk menghancurkan manusia. Yang paling ditakuti lé Iblih, meunyoe berjalannya ilmu agama dalam kehidupan aneuk Adam. Nyoe cukup susah. Meunyoe teukeudi neuneuk baca, uroe nyoe ka mangat ka na terjemahan. Sira tabaca-baca daripada tajak baca artikel nyang hana that meufaedah, ataupun bak Google ka na cit. Ha, neulop ataupun neuketik kitab Talbisul Iblis. Ataupun neutuléh Talbis Iblis. Ha, nyang lam kitab nyan meutuléh. Na, kana terjemahan. Ha, lôn kalon na nyang ka ipeugét keu terjemahan. Putra geupeugah bak kitab nyan, le macam. Di antara nyang geupeugah dalam kitab Talbis Iblis, cara Iblih jireulôh aneuëk Adam, awwalu yaltabisul iblis ala ibni Adam, di antara cara Iblih direulôh, ditalbis, dipeukasoe, iteubalot, ibalot pikeran aneuëk Adam, supaya bék teuingat keupada Allah, bék roh jih diibadat keupada Tuhan. Bagaimana cara iblis menjebak manusia yang berada dalam dunia? Awal mula iblis melakukan sesuatu untuk hancurnya manusia, dia akan menghalangi itu hamba untuk mencari ilmu agama. Ilmu lambang cahaya. Dunia lambang kegelapan. Berbicara dunia, kita berarti membicarakan kegelapan. Berbicara ilmu, kita berbicara cahaya. Hai teuh meusapat peungeuh ngon seupôt. Peungeuh ngon seupôt han meusapat. Sabab dua hana mungken jeuet tasatukan. Meunyoe peungeuh kon seupôt, meunyoe seupôt kon peungeuh. Iblih iteupeue. Meunyoe tanyoe ka tajak beuet, nyan meurumpok cahaya. Maka diilah daya, cara ipeulaku ureuëng beubék geujak beuet. Ngon soe Iblih musyawarah? Ngon ureuëng nyang hana sayang keu agama. Ngon musoh-musoh agama. Maka manusia yang menciptakan program dalam dunia untuk menjauhkan hamba Allah untuk belajar ilmu agama, mereka adalah kaki tangan syaitan. Kaki tangan iblis. Game, baik online ataupun kon online. Nyan jih. Le that aneuk miet i dayah iplueng gara-gara hanjeuet pakai HP. Le that aneuk miet batat. Lagée keujadian lagée batat uroe nyoe. Geutanyoe pih kan ka puléh teuh, karab. Ha, na nyang payah peugah, na nyang payah peugah, hai Jumat malam pukon meulale lom. Ha, nyan berarti nyan kon ka puléh. Ha, ka tamé rumoh sakét. Resep hana jitupat lom. Ha, ji tanyoe barô puléh, ka tateuoh jaga droe teuh dan ka tateupeue mé gob, nyan ka puléh. Ha, tapi meunyoe trok bak watée ék beuet payah geupeugah, watée seumayang payah geupeuingat, nyan berarti kon ka puléh, gohlom meurumpok ubat. Ha, pungo, ureuëng pungo. Ureuëng pungo teumpu payah tapeugah. Hai bèk kajak keunan. Pakon itée. Padahai krueng ikeue, peue pakon? Kon timu ôk. Ha. Na ureuëng pungo teuh tabi ubat meudawa. Ilawan teuh. Bahkan ipoh ngon parang ilet. Ureuëng teuh tayue seumayang beungéh keuh. Ka seumayang kah aju. Hana urusan kah ngon lôn. Hai kiban hana urusan kah ngon lôn. Sama-sama Islam dua teuh. Beda Islam dua teuh. Trok bak beda Islam. Nyan na bahasa iteubiet bak ureuëng. Beda Islam dua teuh. Nyan peue takarat lom, tatrét saboh langkah. Nyan berarti teungoh masalah. Nah, nyan teungoh meujén, teungoh meusyuruk. Cara tapeuseulamat ureuëng bagi mé bak teumpat beuet. Meunyoe tabeuet, ék göt teuh, ék jeuet teuh, jak ju lé. Geu ureuëng geujak rumoh sakét nyan ka hana puléh laju uroe phon geujak. Periksa lé. Kadang-kadang, meunyoe teukeudi peunyakét ka le macam, ipeuubat ka ladôm-ladôm, kiban ipeuubat sigoe jieb. Sigoe jieb ubat puléh laju nyan hana mungken. Treb. Kadang-kadang óh watée teungoh tajép ubat, meutamah brat sakét, isuntik, iboh ubat, phét, peudeh, biasa. Karena nyan ubat. Bak talawan ata nyan, treb. Adak treb, payah lawan. Karena ureuëng göt, ureuëng nyang geutueng lé Allah adalah ureuëng meunyoe ka geutueng lé Allah, ureuëng nyan geupuroh lam kawan majlis ilmu. Nyoe ka tajak beuet ka teuntèe göt, gohlom. Keubiasaan akan göt geutanyoe ngon tajak beuet. Karena inan rumoh. Meunyoe hana jak beuet, nyan blah Iblih. Ureueng han geutem jak bak majlis taklim, kon masalah jak mondok u dayah. Iji beuet nyan hana meucéh jak u dayah. Tapi meunyoe na masa, tajak ilèe siat. Payah tapaksa droe. Ateueh nama na beuet, barangkapat jeuet. Nyang peunteng beuna beuet. Walaupun hana treb-treb. Ilôn pribadi lôn meunyoe masalah beuet, le kuseumeubeuet bak keudè kupi, kuseubanding ngon kuseumeubeuet dayah. Ha, nyang sama nampak kuhôi ju. Luweue puntông-puntông nyan keudè. Ha, berarti tapeugah, nyan luweue puntông. Hana biasa silap ku. Ha, berarti waras. Ha, ha? Hai tidak tegur, hai, apa, pakon luweue puntông? Pane abi arong sok ju nong karat. Nyan meunyoe teukeudi itu pue peugah lagèe nyan ka mantong waras. Tapi meunyoe peugah luweue puntông, pakon man? Oh, nyan berarti nyan meunoe, nyan payah gantoe resep. Ha, nyan resep awai ka gadoh teuma deungon. Meunan jih bak tatangani ureueng. Meunyoe tapreh ureueng di dayah, hana reumpok. Oh, gawak plueng di dayah tu. Nyoe awak plueng di dayah. Alasan macam-macam. Alasan macam-macam sehingga lé geutanyoe hana jadeh lé tabeuet na alasan droe maséng-maséng. Dan alasan nyan hana payah tacerita, ha, habéh. Ha, sabab alasan meunyoe bak ureueng beu, oh, alasan awai na. Tabanding ngon masalah. Sigoe teungoh peugah, ayo, no, yatim. Entah Mekah tu yatim gob tan. Ha, ka mandum yatim teuh. Ha. Nyoe tanyoe adak yatim-yatim hana jadeh yatim teuh. Nyang bit yatim, ha, nyang gaih-gaih honda bak jalan, hana dong-dong ju. Nya, nyoe tanyoe aneuk yatim kana po, kana ureueng tanggong, kana kafil. Soe kafil? Bang phon nyan inoe. "Man kafalal yatima wa li ghairi hakadha fil jannah." Ureueng tanggong aneuk yatim ngon ureueng laén nyang susah lagèe aneuk yatim, nyan ureueng nyan sapat ngon Nabi lam syeuruga teuh. Nyang keubeue buet yatim kan yatim hana yah, lagèe model yatim tanyoe. Yatim hana ileumèe agama. Nyoe geutem peutimang, seubeutôi jih nyoe ka rayeuk that buet nyang geutangani seubeutôi. Teuh ka trok bak tingkat gak pakat beuet. Ha, ancam lom. Payah geuancam. Ami han katem ék beuet bèk lé ka keureuja inoe. Ha. Kujak di bang. Ha, jak di nyan lôn takue-takue lôn meunyak. Sang-sang 'oh watèe tapakat beuet, tapakat grob lam krueng. Ha, tapakat jak tulak moto giléng. Nyan ban meukarat. Peue sabab? Iblih bunoe. Iblis akan mencoba memadamkan cahaya yang ada pada manusia, cahaya iman, cahaya Islam, ileumèe agama. Kiban cara dipadamkan lé Iblis? Iblis itu akan menjebak kamu dengan mencintai dunia. Nyoe meumasalah. Tamong dalam syeuruga engku le cara. Na ureueng geutamong syeuruga ngon cara geuseumeubeuet ngon geuék beuet. Na ureueng geutamong syeuruga ngon cara geumeuseudeukah. Tapi, yang benar-benar selamat, apapun yang dilakukan, tetap dengan beuna ileumèe agama. Meunyoe hana ileumèe, nyan hanjeuet keu amai. Ha, nyan ka tateupeue, berarti Iblih nyang paleng beuoi, nyang paleng glak, meunyoe tajak beuet. Dan 'oh watèe ka tajak beuet geutanyoe kon ka roh lam kawan ureueng göt. Ka teuntèe göt, gohlom teuntèe. Sabab göt hana göt bak Allah. Göt ngon hana göt bak Allah Taala. Meunyoe ngon tajak beuet ka pasti göt, pajan barô pasti göt? Watèe geupeugöt lé Allah, pat tanda ka göt. Fabasaruhu ala uyubin nafsi. Kalau Allah benar telah menentukan hamba itu baik, maka Allah akan meyakinkan hamba itu penuh dengan ha, itu nyang hana peugah-peugah droe leubeh. Hana tajak uko seudeukah tanyoe. Ha, tanyoe ramé-ramé, nyoe inoe bak geutanyoe nyoe lam kidée nyoe, kidée wajéb meuseudeukah. Meunyoe ureueng kriet hana teurimong inoe ka lheueh tapeugah. Sabab han tamong syeuruga tapeulihara awak kriet. Kiban nyang geukheun kriet sayang keu harta. Keukayaan geutanyoe kon bak péng. Keukayaan geutanyoe bak jiwa. Ramé ureueng kaya geupeugah droe geuh gasien, hana geureumpok istirahat. Dumpeue na, rumoh ka na, péng ka na, moto na, dumpeue na. Tapi poh 3 malam, mantong geubaca WA. WA peue? Geupeusan barang online. Igop ka iéh. Igop nyan mantong geupreh barang. Peue akai. I Mawa ideh gampông 17 lumpoe ka na. Itanyoe bèk ilèe tapeugah tameulumpoe mubantai gohlom mupat. Putra nyang tamita. Tamita seunang, kan mita masalah. Keuneulheueh buet itanyoe, hana tareumpok nikmati itanyoe. Ka trok watèe ibadat, ka trok watèe seumayang, seumayang lé. Ka trok watèe éh beuet, éh beuet lé. Trok ureueng nyang mita seudeukah, putra aneuk muda jok. Nyang bèk tulak. Ubé na. Nyang bèk lakèe meu'ah. Sigoe talakèe meu'ah bak makhluk. 10 goe Allah Taala geulakèe meu'ah bak geutanyoe. Meu'ah na teuthèe. Tapi ketika tateunyum-teunyum untuk mupat nyan. Itanyoe ka na si meukarat sama-sama manusia mandum meukarat. Ureueng jih meukarat, itanyoe meukarat, meukarat, meukarat droe teuh. Barang peureulèe, paih tatelepon, keudéh u gudang, ipeugah hana hasé ikirém. Mangkang beuban teuh cit. Oma lakèe meu'ah Pak Bos hana hasé takirém, oh. Ha. Nyan meunyo tatimang-timang, Peunoh beungoh dia na talakèe meu'ah waroe ureueng. Assalamualaikum, salam seudeukah jeuet. Beungoh nyang mantong, meu'ah. Beungoh. Beungoh mantong, meu'ah. Cit uroe tapeusan lé geutanyoe, ilakèe meu'ah tiga. Talakèe meu'ah geutanyoe, 1000 gadôh péng. Ilakèe meu'ah awaknyan, 10 juta gadôh péng. Soe brat? Nyang keujeuet geukheun, "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, jangan pernah kamu berharap mendapati kasih sayang Allah. Beuban lé lom. Na ureueng syok. Ipeugah barang kali kirém trok hana, nyan brat lom. Taneuk seutôt, na teuho seutôt. Péng ka lheueh takirém, barang dan trok, lheueh trok, salah lom, kirém balek. Nyan na tapeugah bak ureueng, ada nyang trok ureueng minta seudeukah, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Tak treun riwang lom, oh. Ah, watèe geubalah lé Allah Taala nyan tatasot. Tapi han puléh-puléh titengok lagèe-lagèe thot. Pakon lagèe-lagèe thot? Karena lé geutanyoe mantong akai-akai thot. Ha. Ilong lôn peugah bak ureueng droeneuh, karena nyoe ka tapakat musyawarah. Ha. Pakon lôn tem, pakon lôn teujeuet peugah, karena geuyue peugah. Sehingga na celeng khusus. Hana lôn bi idin keu mandum kidée jak peuduek celeng. Sabab ipeubloe-peubloe nama dayah andreuk meumasalah cit lom. Nyang peurtama, desya ureueng seumeungeut, nyang keudua, le that ureueng mupat. Peugah meunoe, peugah meudeh, lagèe nyoe, lagèe jih. Di Bireuen nyang na lôn kheun, jeuet peugöt celeng keu Rohul Mudi nyoe. Bak ureueng nyoe di bala pangan bawa. Nyang ka lheueh jak u dayah, nyang hana jak u dayah hana lôn bi cit. Meunyoe gohlom geumeuduek-duek, gohlom geukalon sigoe dua, gohlom geukalon dayah, hana. Hana, hana, hana tabi idin. Pakon? Bèk meubeuban ureueng laén, dan 'oh watèe meubeuban ureueng laén, meubeuban teumandum. Ha. Lé ureueng droeneuh seulaku karyawan, nyoe sama-sama teungku kan, tamita syeuruga deh. Nyang keujeuet bèk beu-ôn seumayang. Bèk treuk ban na neujok seudeukah 10.000 keu aneuk yatim. Hai na hadih, "Man kafalal yatima," ka lheueh tajok seudeukah keu aneuk yatim geutanggong Nabi tamong syeuruga. Nabi geutanggong, ka lheueh geupeugah geutanggong dan geutanggong lé Allah. Tapi bèk salah cara meutuwah. Nabi geutanggong na syarat. Lhèe boh syarat nyoe beu-ék tapeuna. Nyang peurtama, watèe maté beuseulamat iman. Le that tameuseudeukah, maté hana seulamat iman, hana si. Han beurlaku ata nyang geutanyoe peubuet meunyoe hana seulamat iman. Meunyoe nyan masalah, tanyoe kan mandum peureulèe beuseulamat iman. Kiban cara iman tanyoe ngat seulamat? Amalkan peurintah iman, amalkan peurintah Islam, baru maté tanyoe dalam iman. Geutanyoe taharab beuseulamat iman, tapi nyang geuyue dalam Islam han tatem peulaku. Nyan hana geuputa beuseulamat phon kon tan. Tateupeue beuseulamat kan meunyoe na. Ma meunyoe hana sapeue na, puta beuseulamat. Maté beuseulamat iman. Baru seulamat iman, jangan meulawan keuputosan Allah. Maken talawan Allah, maken susah udeb tanyoe. Hana geubri keuamanan lé Allah. Adak beurangkaban putra nyang na bak geutanyoe, ngon ata nyan jeuet keu susah teuh. Ya ka? Phon ilée susah hana péng. Watée ka na péng, susah ngon péng. Nah, nampak kubah. Ha, takubah bak bank, kop tutong. Ataupun lagée barosa takubah balek na ni peugah bak geutanyoe. Han tateuhom plueng pih. Tapasoe lam beurangkah ka gadôh kode. Han tatupat meusom pih. Kheun le buet lagée ureuëng kriet jak u blang. Na padé dua boh umpang seutrok bak pinah-pinah padé. Bak som-som bak ureuëng mita seudeukah. Tinggai padé dua boh umpang, geupuwoe u rumoh, hana geuteubat kubah. Geukeubah u likot, kok gadôh. Geukeubah idéh lam palong geulepak, kok ipajoh tikoh. Geumé ukeue lé ureuëng mita seudeukah, kheun le buet geucok padé dua boh umpang lam mari kubah. Mang ka ilau kan. Kunci jih nyoe. Di mana yang sesuatu engkau harap, engkau berharap di situ ada kesenangan, kalau bukan karena Allah engkau berharap, kalau bukan karena Allah Taala engkau mendapatinya, maka benda itulah yang membuat engkau susah. Na ureuëng geupeugah, "Idroe keuh meunyo kana dara barô nyoe ka beureh. Nyoe ya awak gohlom-gohlom." Ha, nyak bék that ka karat, ka ci tanyong bak awak ka lheueh. Ci tanyong bak ureuëng ka lheueh. Ha. Ék beureh, nyan na jawaban maséng-maséng. Geukira lé ureuëng, óh watée gobnyan na tanyan ka seunang. Dudoe kana tanyan, ci tanyong bak nyan na seunang. Meunyoe geureumpok ata nyan kon ngon ata ridha Allah, kon kareuna Allah Taala geuteurimong ata nyan, nyan susah. Ureuëng lheueh geumeukeuluwarga, geuilah daya, geumeudoá bak Allah deungon useuha nyang sempurna, beubagaih na keuturonan. Seunang geuh meunyo na aneuk. Óh watée lahé aneuk miet, wa uroe seunang. Óh lheueh nyan ka tan susu. Bit raya susah. Na péng itu keudeh. Hana umpat blong. Sakét aneuk, brat lom susah. Óh watée ka hana geuteuho mé lé, ka geupeugah haba keu sapeue ngon Allah. Na meudeh Allah meunyo takiri lagée nyoe, bèk neubi lé. Boh peue ka. Nyoe tapeugah ata hari-hari yang terjadi. Kenapa bisa begini? Karena kita tak mengenal keputusan Allah. Hana tem jak beuet ngku. Dan nyoe bèk salah tateumiké. Ureuëng droen keureuja aju. Lagée neupeugah-peugah lé gurée tanyoe, "Oh, meunyo memang hana meuyak beuet lé, meunak mita péng, mita aju beujai." Peuseulamat ureuëng laén nyang teungoh ibeuet. He, tapeuseulamat gob, geupeuseulamat tanyoe lé Allah. Lam donya nyoe hana peue takeubah. Meunyoe bit takeubah nyan pangkai dawa. Pangkai di meudawa gob. Udeb kon ngon péng, seunang kon ngon péng, sapeue-sapeue kon ngon ata nyang na bak geutanyoe, tapi seunang nyan ata geujok lé Allah. Pajan geujok lé Allah Taala seunang? Watée geutanyoe nyaman deungon keuputosan Allah. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Para aulia tidak pernah gundah dengan masalah dunia. Yang mereka susah sepanjang masa, bagaimana kehidupannya di uroe akhirat. Hana geureumpok teumiki nyang masalah donya nyoe. Na pih jeuet, hana pih jeuet. Mana goe susah geudong tangieng ureuëng, ureuëng nyang memang gobnyan ahli ibadat, gobnyan nyang geupike uroe malam teuntang masalah akhirat. Susah geuh, kon susah geuh hana tanyan. Até hana péng susah geuh, pakon susah hana péng, hana ngon geumeuseudeukah. Kon hana ngon geuboh minyeuk Honda. Kon kareuna hana ngon geugantoe, hana beulanja udeb. Kon nyan susah. Susah gobnyan karena dia tidak bisa melakukan sesuatu untuk akhé, lagée susah sahabat Nabi. Susah sahabat Nabi lagée susah Abu Hurairah. Peugah lé Abu Hurairah, "Pakri lôn ya Rasulullah, lôn ureuëng gasien hana sapeue na, hanjeuet kumeuseudeukah. Teukungi awak laén meuseudeukah nyang kôb seunang, awaknyan that jai-jai pahala." Karena ureuëng nyang meuseudeukah keupada agama Allah Taala, ureuëng nyang bantu ureuëng susah, nyan neujamin lé droe Rasulullah tamong syeuruga. Pakri lôn ya Rasulullah? Ilôn hana sapeue na, hana lôn teupeue bi. Neupeugah lé Nabi, nyang ka jeuet agama nyoe tanyoe bèk tapeugah. Jih hana bèrèh, tanyoe nyang bèrèh hana. Ha, bèrèh lagée nyang na geupeugah Nabi. Hai, julusukum, duek gata, sa'ah fi sa'ah, alal majlisil ilmi, duek gata saboh watée bak tajak beuet, khairun min ibadati sanah. Leubeh gét daripada taibadat, daripada ibadat sithon. Ibadat sithon ka na dumpeue. Ya ék beuet siat, sadub ngon taibadat sithon. Mungken awak nyang ék-ék beuet hana seumayang, ka lheueh diseumayang sampai sithon. Nyan salah surah. Meunyoe teukeudi tanyoe hana seulamat iman, han geutulông lé Rasulullah. Nyang keudua, Nabi han jeuet geutulông ureuëng hana seumayang. Na gob tuléh lam kitab, na geupeugah-peugah lé gurée tibeuet. Sampai Nabi neubi keuputusan, keuputusan resmi. Masalah keujadian uroe kiamat teungoh, nyang phon geupareksa uroe kiamat kon seudeukah. Nyang brat geupareksa uroe kiamat, nyang peurtama ilée lheueh geupareksa iman, geupareksa Islam. Seuteulah Islam ka beureh, nyang phon geupareksa dalam Islam, seumayang. Awwalu ma yahsibu yaumal qiyamah as-shalah. Nyang phon geupareksa amai teungoh uroe kiamat adalah sembahyang. Wa idza salahati shalah, apabila bagus salatnya, faqad salaha sairal ibadah. Maka baiklah semua amal kebaikannya. Arti jih, meunyoe na pat laén bacut sapat nyang han timang, nyan ék dipeutimang lé seumayang. Ék dipeupah lé seumayang. Boh kai tanyoe ka taseumayang, bak takira keudroe teuka paih. Na paih ata tanyoe seumayang. Nyan meunyoe tatanyong ka paih, ék bit paih teuma tanyoe. Nyan bit paih ngon hana paih kalon keunoe lom. Nyoe bak até. Kheun Zainal Abidin, kalau kamu ingin melihat agama seseorang, ataupun kamu ingin menilai agamamu sudah bagaimana, maka lihatlah bagaimana rasa pedulimu dan pedulinya terhadap orang-orang yang susah. Meunyoe tanyoe taseumayang na uroe-uroe malam, tapi teutangieng ureuëng susah, han susah teuh. Watée trok ureuëng jak peugah masalah bak geutanyoe, han tateurimong. Tayue jak laén. Nyan sama dengan seumayang tanyoe kan hana sah. Gohlom gét beurfaedah. Nyang tabaca dalam seumayang mantong masalah. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Lam seumayang meudeh goe tapeugah. Pakon óh watée ka trok bak keujadian ka laén lom, ka laén lom tamita masalah. Lam doa iftitah tapeugah, "Putra nyang na bak lôn, ya Allah, nyan ata Droeneuh ka ata lôn." Kan ka tameungaku nyan ata Allah Taala, geukirém trok ureuëng lé Allah. Nyang meulakée. Dudoe tapeugah lakée meu'ah nyoe ka ata lôn. Ka pulan, ka pulen, tapeugah bunoe meudeh, óh watée keujadian ka laén lom. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun nifak. Geuancam lé Nabi keu ureuëng hana seumayang. Ureuëng hana seumayang, beda ureuëng Islam, al-farqu muslim wal kufar tarku salah. Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Kafé hana seumayang, ureuëng Islam seumayang. Óh lheueh nyan Nabi neukheun, "La sahma fil Islam liman la salata lah." Hana aman, hana dijamin keuseulamatan dalam Islam ureuëng hana seumayang. Ureuëng hana seumayang jikoh teungku. Hana aman. Bahkan Nabi neupeugah lom, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a dhimah Muhammad yaumul qiyamah." Ureuëng nyang han tem seumayang limong watée, nyang keubah seumayang limong watée dalam donya, maka faqad bari'a dhimah Muhammad yaumul qiyamah. Lôn hana lôn tanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. Berarti hana meurumpok, awak hana seumayang, hana meurumpok ngon Nabi uroe kiamat. Tanyoe na tinggai seumayang, kaza dom dua, han beureukat udeb teuh. Padub gaji teuh, sehingga tanyoe tatem tiek jaminan Allah Taala. Nabi geujamin meunyoe na seumayang. Meunyoe teukeudi hana seumayang, han geujamin Nabi, soe keuneuk jamin geutanyoe uroe kiamat? Hana pat jamin. Hana teujamin iman, hana teujamin keuhidupan. Meunyoe teukeudi taneuk mulai, nyoe tanyoe takeurija, geubi watée, bahkan geubi idin untuk jak seumayang jamaah. Tapi bék peungeut-peungeut, bék pajoh-pajoh akai. Ha, alasan seumayang jamaah, goe leuhô peuet rakaat, kah 18. Sama sunat-sunat lah. Ha, teulat that kawoe goe, pane na lôn peuhabéh wirid. Peuhabéh wirid. Bék sulet. Ha? Iji wirid jeuet teungoh tapeuet-peuet ija nyan jeuet teuh wirid. Ha, nyoe bom sabah teuh nyoe ju. Ha, nyoe bom sabah. Cok ija nyoe mé keudeh subhanallah, cok ija jih mé keudeh astaghfirullah. Ha, tiga peuduek, tiga ratib. Ha, kan jeuet nyan that-that juga. Ha, tacok ju ija nyan, nyan tabileueng nyan sa dua padum krek. Subhanallah, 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 subhanallah. Dum ka bom sabah empat. Nyan tergantung bak geutanyoe. Nyan pih item ngon han bak droe teuh. Nyang keulhèe ureueng nyang geujamin lé Nabi tamong syeuruga, setelah geutanyoe hana bermasalah dengan hukum Allah Taala dalam dunia, Nabi menjamin ureueng nyang tidak menzalimi sesama. Meunyoe tanyoe mantong na kuéh até teuh keu gob, na iri dengki keu ureueng laén, na tafitnah ureueng laén, na meuilanya ureueng laén ngon udeb tanyoe, nyan Nabi hana pat geubela. Pakon hana pat geubela? Nabi nyang sah geubela seucara sah, ureueng nyang beutôi-beutôi Islam dalam pandangan Allah dan Rasulullah. Kiban hi ureueng Islam nyang beutôi, ureueng Islam nyang ka brat beutôi hi Islam bak gobnyan. Tanyoe droe teuh ureueng Islam, na beutôi Islam bak geutanyoe? Na sama ngon Islam nyang geumé Nabi? Di antara laén, tarku ma la ya'ni. Tanyoe hana boh-boh watèe ngon ata hana peunteng. Jak maén api tanyoe uroe-uroe malam hana faedah nyan hana. Kon nyan piasan ureueng Islam. Ureueng Islam geumat benda nyang na dalam dunia han teuganggu pikeran untuk geuingat keu Allah. Apalagi pakat lawan Allah. Bèk ilèe ata lawan Allah Taala, lalè ngon ata nyang geuyue lé Allah Taala, hana bak ureueng Islam. Man meuseu teukeudi taneuk meu'en siat. Hana tameujudi, hana sapeue ini itu, dum keu lalè-lalè siat bagi. Keupeue inan lalè, pakon hana lalè bak Quran dah. Tontonan paling indah, bacaan yang paling indah adalah Al-Quran. Pakon item lalè teuh. Sama dengan lidah tanyoe masalah. Meunyoe lidah tanyoe masalah, nyan tanyoe hana tapeubuet nyang geuyue lé Allah Taala, hana tameuratéb, hana tameuseulaweuet. Kiban cara teuma ngon hana tameuseulaweuet, ngon hana tameuratéb, jak tui seumayang. Tueng seumayang. Buka keudè, yue uduk bak kana, gadôh ie seumayang, jak u likot tui seumayang lom. Jak lom keu. Nyan insya Allah Taala geukai teuh. Hana tasipat-sipat bajèe thot. Hana le tham pikeran nyang hana-hana peureulèe. Meunyoe Nabi ka dub nan geupeugah, tinggai bak geutanyoe. Nabi neutamah lom, "Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li." Orang muslim adalah orang yang tak mau menyakiti antar sesama. Jangankan dengan perbuatan, lidahnya dia jaga, jangan sampai menyakiti perasaan ureueng lah. Bèk até tameututoe tanyoe weueh gob. Hana sipuweueh-puweueh roi. Peue nyang tapeugah weueh jih. Ka lheueh ka seumayang kah ka kroi. Sakét até tanyoe, tanyoe seumayang jih, nyan payah droe meureuek. Nyan berarti hana lancar darah jih. Ha, na saraf teulinga nyang hana berfungsi. Tupuk bui teubiet tungkiek puléh. Nyang. Ha, nyan kon tajak mayang-mayang, kon tameukra-meukra, walaupun ata nyan lé ureueng droe neuanggap nyan hi, sang-sang. Pakon meunan cara peugah, teutapi ata nyan biet-biet. Ha. Makanya, nyoe bèk lé tameupeusalah. Peusalah, bèk lé tapeubandeng-bandeng, bèk meunoe, bèk meudéh. Ureueng droeneuh na geubi hak. Na geubi hak untuk udeb dalam dunia sama dan udeb bacut sapo, na geubi raseuki bacut-bacut sapo. Meunyoe peureulèe teungku tapeuudeb Islam, tanyoe beukompak. Bil ilmi hayatul Islam, ngon ileumèe udeb Islam. Man ureueng meukat-meukat, ureueng meukat, ureueng hareukat i luwa dayah, ureueng nyang hana jak beuet uroe-uroe malam, peue han udeb Islam? Udeb. Tanyoe tahareukat, Islam beu-udeb. Kiban cara tabantu ureueng nyang teungoh peutimang Islam. Barangkapat. Barangkapat pat nyang na. Tapeugah tanyoe. Kah kajak beuet ju bèk sama ngon lôn. Putra peureulèe ka peugah bak lôn. Kitab peue peureulèe bloe, kubloe. Nyang peunteng kah ka beuet. Lé ureueng peujabat geubri jaminan. Putra geubri jaminan, geubri keamanan. Ikah kajak beuet laju, buleuen trok gaji, kucok gaji lôn, padub peureulèe kah, peugah, lôn kirém. Hana masalah. Meunyoe han tatem peukompak droe reuloh. Ureueng droeneuh ngon keukompakan nyang ka na, dayah ka padum-padum boh, kon ka lheueh, aroh tanyoe ureueng peulaku. Alhamdulillah. Hai lôn pribadi lôn lagèe nyan cit. Teukeudi trok teungku-teungku meuteue ureueng-ureueng teumeubeuet, ureueng peudong balai pengajian geupeugah hai bak lôn, ubé mampu. Ha, geupeugah biya nyoe han sép seng dua uroe treuk pat tamita that. Meunan péng tajok ju. Ilôn meunoe lôn niet, mai bal hidayah droe lôn kaleuek gohlom cit. Ha. Ikan peureulée seng, geulakée seng bak lôn dua ôn. Ka hana le that. Tacok péng 100 ribée tajok. Ka sép. Ilôn peureulée seng 200 ôn. Man pat kucok, kupeugah bang Bon. Nyang bang 200 treuk kan sép. Ha. Man pakon hana peusapat tajih lé dua-dua ôn. Ilôn meunoe lôn niet. Hana trok jak beuet aneuk miet lam sagoe nyan bak lôn, na hareuta lôn inan. Nyoe meunoe teungku tanyoe geuyue meuudeb, geuyue peuudeb, udeb agama. Insya Allah Taala aman. Bék gadoh tapeugah kafé, jak reuloh-reuloh Islam. Meunyo han tateuk, han tateuk reuloh, pane reuloh. Reuloh Islam nyang tanyoe setuju. Meunyo hana setuju, pane reuloh. Kafé cara reuloh Islam, talo Islam, meunyo nyang tukang reuloh, ureuëng nyang pike keu donya tok, dan ureuëng Islam hana sayang geu lé keu Islam, igat nyan pih ka meuhi galak keu donya, nyan reuloh Islam. Lagée rhot ureuëng hana geuseumayang na, gara-gara geumita péng bacut treuk, nyan kon buet donya cit. Makanya cara lé geutanyoe takoh droe, tapeujiôh droe ngon Iblih, óh watée ka seuréng tajak beuet-beuet, walaupun gohlom ék tapeubuet lagée tabeuet. Tapi lé geutanyoe kana meungingat. Ka meuri lé geutanyoe sadar, treb-treb meuntreuk ék, beuna yakin ék. Allah Taala han akan geucampakkan hamba dalam kebinasaan, selama hamba itu tidak memaksa untuk tercampak dalam kebinasaan. Meunyo hana tameungon ngon musoh Allah Taala, insya Allah Taala, Allah Taala geutueng geutanyoe. Lam Quran geupeugah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Kafé uroe malam iteumiké untuk ireuloh Islam. Kiban cara? Ihambu-hambu péng lam donya. Yunfiqu amwalahum. Icok péng, ijok keu ureuëng gasien, ipakat tamong lam agama jih. Icok péng, ijok bak ureuëng gasien, iyue meukat chip, ngon ibloe lé aneuk muda. Ha. Pakon bak meu'en chip na boh seudeukah? Gohlom na judul palaén. Ha? Seudeukah. Boh bèk ilèe. Ha, dat bak bahasa kafé na seudeukah. Seudeukah nyan teupeue bahasa lé? Bahasa Islam kan? Soe peurunoe awaknyan, berarti ka ureuëng Islam. Pakon ipeugah boh seudeukah? Na ureuëng nyang geuneuk jak woe, jeuem ka poh 3, chip ka abéh. Tapi tanggong untuk trok suboh. Makanya na boh seudeukah. Nyan boh seudeukah nyan, untuk meudaleh ngon jih. Rupa jih, meunyoe ngon seudeukah, bèk ilèe tapeugah ata peureulèe bak beutôi, mata bak salah, uroe nyoe ka ipakèk bahasa nyan. Dan terbantu ureuëng. Terbantu. Ngon boh seudeukah nyoe terbantu. Ha, le bantu ngon. Ha. Dan beureukat boh seudeukah nyan biasa. Biasa boh seudeukah beureukat. Jadi, kafé uroe malam iteumiké keu ireuloh Islam. Ngon peue ireuloh? Ngon péng. Man jih tok na péng. Itanyoe ka na cit péng. Meunyoe dubnoe ramé teubèk le-le ngu. 10 ribèe meudan siuroe. Ék gasien tameuseudeukah 10 ribèe? Han ka? Tapi han tajeuet-jeuet ngu. Gasien han, han tajeuet-jeuet. Ban beungoh, tajok, tapeugah. Óh watèe ka seupôt teuk ka laén lom. Padahai 10 ribèe nyan kaya teuh tan, gasien teuh han. Tameuseudeukah han papa, tatiek céléng pih han kaya. Ni kaya 10 ribèe. Man 10 ribèe, sidroe teuk. Ureuëng jameun geumeuripèe-ripèe, nyan kon tapeugah seujarah-seujarah thot. Geuyue kalon keu seujarah nyang ka u likot adalah keberhasilan daripada hasil kompak. Ngon buet meuseudeukah. Gadôh ata nyoe, gadôh keu ikhlas, bukon gadôh infak, gadôh agama. Nyan aneuk miet nyang hidayah, aneuk miet hidayah nyang dua droe nyang ubit nyan. Ka inoe imè meureuka na. Pak lam kui keu nyan. Itu keu nyan. Ha, nyan inoe gisa-gisa keudroe. Nyoe uroe nyoe ka hidayah, ka gagah hai. Ka idong geuretak ureuëng. Ha. Dan ka beuhe nyoe ka diikut lomba, lomba TPA. Ha. Nyang saboh jih peugah diikut lomba azan, nyang saboh treuk jih peugah diikut lomba baca bismillah. Bunoe geutanyoe, bunoe geutanyoe nyang baji, bunoe pembukaan ata aneuk TPA. Perlombaan TPA. Lôn hôi mandum. Ha, nyan aneuk miet masalah-masalah nyan lôn hôi beuna. Hindia nyan dua, nyang lhok sama saboh. Ha, ita kengon jih saboh. Ha, nyoe awak kah cit meutanding-tanding ju. Ha. Meutanding ju sabe keudroe-droe keuh, ikot sapai ngon awak nyoe. Nyoe na perlombaan, kah putra ka ikot. Ha. Ipeugah lé adoe. Lôn biar lomba azan. Nyang saboh treuk nyang agak kaco nyang hana timang ijak-jak keudroe. Ha, ikah putra ka ikot, ilôn lomba baca bismillah. Jadi lôn yue kheun, ka meunyo nyan lomba hana payah ikot sapat ngon awak nyoe, ikot dua ata ju mantong, cit kheun. Ha, treuk mantong kuhôi bai. Nyan aneuk miet model-model nyan, uroe nyoe nyoe jih meunan-meunan ka. Umu ureueng 9 thon. Berarti 31 thon treuk umu jih 40. Geutanyoe ka tuha teuh. Ijih barô. Soe keuneuk peugah jih nyoe hanjeuet keu ureueng hebat? Uroe nyoe jih nyoe hana meu'oh saoh. Tetapi takdir Allah Taala pada masa nyang ka datang, meunyo hana beutôi tapeurunoe nyoe musibah. Nyang keujeuet meunyo hana aman keuhidupan ureueng gasien, ureueng nyang ka geuyue peuaman lé Nabi, ureueng nyang ka geuyue peuaman lé Allah, meunyo han tatem peuaman, tanyoe-tanyoe han aman. Isungket kidée. Nyan buet soe sungket kidée? Buet awak nyan. Awak nyang modern-modern nyan. Kon aneuk miet nyan. Nyan awak sungket kidée nyan awai udeb jih lagée aneuk miet nyoe. Karena hana soe bina. Meunyoe tameutem-tem, insya Allah Taala selesai. Ci meuripée-ripée péng. Kan tiep-tiep malam ilôn peugah ata-ata that. Gawat keukuatan infak, tapi bék tameudawa. Beuna keudua, beuna keutua, beuna ureueng peuingat. Nyang memberi instruksi soe? Bang Pon. Nyang mengeksekusi di lapangan soe meunyoe bak Sunan Batik nyoe? Di mana pun Sunan Batik berada, baik nyang di Banda, nyang Ilok, papa laén, ita kengon, papa nyang na. Nyang tukang menjalankan eksekusi di lapangan, engkau abi. Ilong hana telepon Bang Pon. Tapi ku telepon. Bai. Kiban ka? Pakon? Pakon lôn telepon meunan? Karena ngat konek. Karena ka geupakat lôn, ka geutueng lôn keu keuluwarga Sunan Batik. Alhamdulillah. Alhamdulillah, geutem puroh lôn lam kawan ureueng droeneuh. Meunyoe teukeudi deh jih nyoe tukang eksekusi soe? Engkau biasa. Artinya bak gobnyan lôn tanyong, na cit tanyong that pakiban. Keu lôn kon, hana urusan ngon lôn tanyong. Tanyoe sama-sama tamupakat-pakat. Ureueng Islam, ureueng meuiman lagée Allah Taala peugah, "Tsumma kanal ladzina amanu wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhamah." Orang beriman tidak pernah diam, selalu saja mengajak orang lain untuk bersabar. Karena cobaan sabe na, peugah-peugah, beutatem saba. Dan ureueng nyang meuiman nyang beutôi, gobnyan selalu saja mengajak orang lain untuk saling berbagi gaséh sayang. Bacut-bacut teupông. Selesai. Ilôn lôn cok rumoh bak BMU. Nyan nyang ka deuh, nyang ata lôn peubuet lôn laén hana roh lôn dah hana lôn. Bak BMU mang droe. Ayah pemberi instruksi, lôn tukang eksekusi, anggota lôn lhée droe. Lhée droe anggota, ban saboh Aceh tawét-wét lhée. Peuet ngon lôn. Ayah dina watée geujak-geujak. Nyoe kon ureueng dayah nyoe, nyoe lhée droe nyoe kon ureueng pesantren. Teungku Jek, Sekjen, na pernah tinggai di pesantren. Tapi nyang aktif gobnyan di lembaga sosial. Mana-mana lembaga sosial hadir. Na péng, kadang-kadang meunyoe Honda that. Tapi geujak aju. Yakin geuh Allah Taala geubantu. Ateueh nama peurintah geujak. Hana péng geumutang. Soe peuglah? Até lakée treuk geupeuglah. Nyang lheueh hana payah mutang. Dua droe treuk nyoe, nyoe mahasiswa. Artinya ureueng lewat kuliah. Sidroe sarjana teknik, sidroe sarjana pertanian. Lôn ureueng pesantren, ayah cit ka ureueng cetak ureueng dalam pesantren. Peuet droe takeurija, ureueng jaga timang berjalan. Masa Rasulullah watée Nabi dihijrah, watée Nabi neuhijrah baroe jih, ka selesai perjalanan Nabi trok u Madinah, Nabi limong geusi geumusyawarah. Yang memberi instruksi, Allah. Yang menyampaikan instruksi itu, Jibril. Nyang tukang teurimong inoe di donya, Rasulullah. Ngon soe geumusyawarah Nabi? Peuet droe ureuëng. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nyoe peuet droe nyoe tukang eksekusi di lapangan. Pimpinan para sahabat. Adakah sahabat laén hana geutueng peundapat? Tueng. Tetapi meunyoe ureuëng nyoe ka geupeugah haba nyang nan dalam agama, tunduk terhadap orang yang lebih tahu dengan masalah. Hana mantang-mantang. Nyoe tanyoe meunyoe sunan baték nyoe, ét geutanyoe sunan baték ureuëng lapangan powa kompak, ibireuen. Dan geutem ureuëng-ureuëng laén nyang ka lheueh geupeugah-peugah, insya Allah Taala akan hadir dan geutem. Selesai bah. Selesai beuneupatéh selesai. Dayah hase tapeulaku, meuseujid hase tapeugöt. Bék gabuek-gabuek dengan bantuan Allah. Insya Allah, tahareukat keu akhirat. Meuhareukat keu akhirat, sabe seulamat. Oh, ka geudée aju-aju hana piôh-piôh. Ngat le seudeukah. Ngat le jakeuet. Meunyoe nyoe sama-sama muphom, mangat. Lôn peugah muphom. Bang, sigoe-goe neupareksa. Neujak neuangieng. Nyang kriet-kriet peuteubiet. Nyan bék lé lakée tamong syeuruga, meulang sunan baték nyoe tinggai. Habéh. Ya. Nyan mandum kan, nyoe pai dui. Meunyoe nyoe hana sayang teulé katanya, nyan ka aman. Insya Allah Taala akan aman. Jai that Teungku mantong, persoalan nyang gohlom tatangani, nyoe baru taneuk tangani tanyoe. Tapi han selesai meunyoe gadoh tameudawa. Putra dawa, ladôm dawa ngon perasaan. Ladôm dawa dengan tindakan. Itanyoe ateueh nama nyang jeuet keu buet keubaikan, nyan bék tameudawa lé. Nyang ka setuju jak aju. Payah talawan peue tra nyang itam lé perasaan nyang han jeuet keu amalan geutanyoe keu akhirat, nyan wajéb lawan. Ha, tatu'oh lawan keudroe, lakée cara, lakée teunaga bak Allah Taala beugeubri lé Allah. Ha. Nyoe lheueh tameurumpok malam Jumat nyoe pajan tameurumpok lom. Hana lôn tujan cit, hana lôn meujanji. Ha. Nyoe adak ban barangkaban gabuek, tajak. Kira aju meurumpok uroe raya haji. Pok uroe raya, kaja wakah pitan keudeh kujak lôn keunoe. Jadi, nyang tujuan geutanyoe nyoe memberi semangat bagi orang lain. Meunyoe teukeudi singoh, nyoe meuka tapeurutin bak Teungku Hasbi ka lôn peugah. Insya Allah Taala nyoe bék tapri. Bék tapri lé óh watée trok jatah lôn, ka lôn peugah. Jumat akhir bulan ataupun Jumat nyang geupeugah lé ureuëng nyoe, nyan keubah. Rabu akhir bulan ataupun awal bulan ngon ureuëng lapangan powa, nyan ka lôn peugah keubah. Man uroe nyan pakon hana takeubah? Kon lôn tiek ureuëng droe lôn cok peue laén. Dua-dua thon nyang ka u likot utang. Sehingga hana pat lé, hana pat lagée thée. Kadang-kadang malam-malam minggu. Malam minggu idéh-idéh dayah kadang hana beuet. Ha, tetapi nyoe taci imbangi bék lagée bue drop daruet. Ha, dah ék pih tajak laju-laju. Ilôn nyang keupingin lôn bék tajak. Sabab tilôn jak meumasalah sidéh dayah. Masalah awak nyoe dayah, awak nyoe ka rayeuk. Ha, meunyoe teukeudi hana, ha, soe tangani awaknyan. Cok keusimpulan sabe-sabe keudroe-droe indrek. Ha, insya Allah Taala ngon doa ramé-ramé. Ha, meunyoe beuet ngon gurée Asyraf. Ngon lôn tameujé-jé kupi. Khem-khem. Ha? Ha, meusiat. Ngon teukeudi seumeubeuet, keuneuk sambong kitab, geusamboi keu nyan deh. Ha. Mangan lôn putra cit, ilôn lôn jak, ngon ureuëng droen lôn jak sambong silaturahmi. Tameuduek-duek, tameujé-jé kupi. Ha. Deungon silaturahmi nyoe geubri rahmat lé Allah Taala. Nyang bék neusé teungku bak beuet. Bék neumeulasan, apapun cerita jih bék neumita alasan. Beusakét, neuék beuet. Nyoe donya nyoe macam ka. Hana lileueh geutanyoe nyoe. Meunyoe tanyoe na seumangat, Allah Taala akan neuubah keuadaan geutanyoe. Cara riwang bak Allah, taubat. Meunyoe hana tatem taubat, hai tanyoe tataubat ju droe teuh. Watée ureuëng taubat nyoe ka ramé, nyan ureuëng taubat laén taubat cit, awak laén nyang salah taubat cit. Bék tapeugah meunoe, nyoe tanyoe tulak bala, awak tarék cadreue geutanyoe u luwa. Ha? Leubeh le awak lakée bala ngon awak tulak. Kon leubeh geutanyoe bala. Ha, ya awak nyan na iték ka rhot keu bala. Bék susah. Ka meunan nyoe. Ka meunan. Nyan ureuëng peutajo-peutajo. Nyang nyoe lagée Allah peugah. Lagée keujadian bak Rasulullah. Watée Nabi geuwoe dari Madinah u Meukah. Bak ayat, "Iza jaa nasrullahi wal fath." "Iza jaa nasrullahi wal fath," meunyo ka trok peutolongan Allah. "Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Akan gata lihat, engkau akan melihat bagaimana dahsyat pertolongan Allah, manusia yang bukan golongan gata, mereka akan menyerahkan diri mereka kepadamu secara sukarela. Pajan nyan, "Fasabbih bihamdi rabbika." Tanyoe bék tuwoe taibadat. Syukurilah nikmat nyang ka geubri lé Allah, bék taingkari. Karena tiada kesenangan dalam dunia ini, walaupun dia telah memiliki semuanya, kalau dia tak tahu cara mensyukuri nikmat Allah. Hana seunang, hana bahagia, hana teurasa nikmat lam donya bak ureuëng hana syukur. Tiada kekuatan apapun yang bisa mengalahkan cobaan Allah kecuali kesabaran. Saba, ka lheueh geubi mudah beureukat. Meunyoe teukeudi tanyoe ka tatem lagée nyang geupeugah dalam Al-Quran, nyoe han lot teungku teuk. Payah tateubiet u luwa. Meu uroe nyan pih. Ha, meu uroe nyan pih ka na ureuëng ka geulakée peuteubiet keurusi. Ka na ureuëng geujak duek-duek. Cuma nyoe ka tamulai, insya Allah Taala, meunyoe teukeudi tanyoe panitia ka siap, kiban nyang mungken. Tengok keudroe taju. Ha, bèk treuk kana sara nyoe tapinah u seumeujid dah. Ya, seumeujid si, ya inoe-inoe si. Ha. Ha, jadi meunoe, lagée ureuëng jameun kheun kulja. Nyan ureuëng jameun teuga lé taun, nyang geuteupat kheun kulja treb-treb. Rumoh toh nyang na deuh meulasah. Rumoh nyan, nyang inan meusapat taun. Ha. Nyang keuinan geudong bak pintoe rot nyan, sampai iteubiet awak lam rumoh. Saboh-saboh iteubiet ureuëng, ka gadôh taun saboh rumoh. Ha. Nyang gak seutôt rumoh laén lom, jak rata jurông, tanyong, nyoe rumoh toh lom. Jurông toh, nyang ku imum pimpin. Abéh iteubiet ureuëng lam meulasah, abéh iteubiet ureuëng lam rumoh ijak meulasah, ka abéh taun. Ya. Ha, teuma tanyoe nyoe bèk lé takheun kulja, droe teuh mantong jeuet keu taun. Ha, kok gadôh geutanyoe teuh. Nah, itu nyang gét-gét na droe ju tabeuet ju lé baju-baju tameuduek-duek. Nyoe untuk tapeugadôh imek. Nyang neupeugah, sup itu rumah syaitan. Kedai, tempat keramaian, di situnya tempat berkumpulnya syaitan. Pat imeusapat jén lam kidée. Artinya, ureuëng nyang meujén-meujén di kidée geumeu'en. Pun ke? Ya. Nyan meunyoe ka ureuëng ka itrumpok lé jén, jén ipreh ureuëng kidée. Peulalée keunoe, peulalée keudeh. Meunyan nyan geutanyoe maju jén. Bang geujak ureuëng geutamong, "Hai na bajée jih." Oma nyang jih hana lé, tapi na laén. Padahai watée asa ka abéh. Geukheun lé ngon, "Hai, bèk ilée, taseumayang ju ilée." Na ka neupreh ilée. Deuh tadeungoe geuh nyang gohlom geuseumayang. Na meudeh trok ureuëng takira-kira nyang trok ureuëng hi gohlom geuseumayang, ka tatanyong. Gohlom seumayang asar nyoe. Nyang gohlom seumayang likot. That tu tapike keu bajée lom. Han tajeuet kheun ka? Karena droe pih hana timang. Ya, ya, galak tu jih ata nyan. Ha, han tajeuet barang-barang kaho. Abéh cara tateumike nyang geuh nyan beulalée bèk ilée geuwoe. Ha, kana modern baru, kana modern nyoe, nyoe bai kirém, han lom na apa laén. Igat nyan pokok jih han trok-trok rumoh. Ha, man bèk lé tapeulaku lagée meunan, meunyoe meunan biang lagot, peuteh na tapeucaya keu Tuhan. Nyan ureuëng nyang le that teumanyong na geumlong nyan. Lôn na kumeukat jameun. Kong nyang meunan-meunan kutok kidée-kidée su. Ha, kuat peugöt piasan, piasan bangai. Eh? Sikhan rak tapeutreun warna, ka geupeugah kon lagée nyan model. Kok sakét até teuh. Na meudeh kan geupeugah ju bak awai, peue nyang gai lagée nyan geutanyoe. Ha. Geujak ju geutanyong, nyang ata nyoe na dubnoe nombor, nyoe warna. Itanyoe kan ka tamong, oh nyan hana lé. Geujak ju. Nyan bèk geupeugah, hana geupeugah-peugah. Até kabeh tapeuleumah. Singoh kuriwang beuh. Idroe kukung nyang han tép jeuem kutôp kidék-kidék kujak u laén. Hai, hai. Ureueng droeneuh, ureueng rayeuk saba. Teuma intang nyan. Ya bang, ha? Kop saba awak meukat, ilipat ata tasot. Kan lheueh boh bèk hana peugah ka keu roh peugah aju ata sai kana. Laba tanyoe silipat-lipat. Ha. Laba ureueng meukat lipat-lipat. Peuduek bak thot. Ha. Trok ureueng laén. Na meudeh kan tasipreuk aju inan. Ha, nyan bang beungoh lungkop ju piléh ju. Ha, nunggu. Ha, meunan, nyan meunan hai tamong lé ipike keudeh, ipike lé. Nyan padahai tanyoe tapeutron u yup ngat mangat, ngat mangat bèk lé hék dak pleuh-pleuh. Nyan ureueng luwa han tamong geukira-kira dulu, geukira keudeh dulu. Padahai ngat mudah. Meunyoe inan ka ék tasaba, man bak BU treuk. Ci ubah uroe nyoe keusabaran nyan. Taubah keusabaran nyang kana, pinah peuduek, pinah peuduek. Ha, taci peuduek peudong gata nyan uroe nyoe keu nilai ibadat. Ha, tengok lagèe biasa ju. Takeureuja teuh nama haleue. Ha, bèk tuwoe na ureueng chik di nyoe. Na mak na ayah teuh nyang ka meuninggai, nyang ka geuwoe bak Allah Taala, ureueng nyan peureulèe doa. Nyang bèk neutinggai seumayang, nyang bèk beu-o dan ibadat, bèk neupeubuet buet nyang jeuet keu meukarat ureueng chik dalam alam barzakh. Sabab darah tanyoe bak geutanyoe, darah nyang na bak tanyoe nyan darah mak, darah yah. Meusambong. Meunyoe tanyoe na tameuseudeukah nyan mak tanyoe geumeuseudeukah. Ha, sabab geupeugah lé mak, "Hai aneuk meutuwah ka tulông lôn. Peue treuk mak na tulông ka ibadat ngon meutulông lôn." Keu ureueng chik teuh, ureueng chik nyan butuh. Adak hana taniet trok, tapi nyang gèt beutatem niet. Nabi, ya Allah, peutrok pahala keu ureueng chik lôn. Mam nyang hana taniet meunan ék trok, trok. Karena imak tanyoe aneuk geupeugah geutanyoe tok. Hana geuturi teupo. Na peureulèe beumeuturi? Peureulèe untuk tapeuseunang gobnyan. Nyan ka lheueh geupeugah dalam kitab nyang laén teuntang masalah peukara keuhidupan ureueng di alam barzakh, ureueng nyang gaéb. Udeb lam donya nyoe siat hana treb dang-dang tawoe bak Allah. Nyoe barô dua boh donya tajak. Dua boh treuk barô taneuk jak. Nanggroe nyang teurakhir, syeuruga ataupun neuraka. Nyan hakikat hijrah geutanyoe keudeh singoh. Hakikat hijrah tanyoe meunyoe kon u syeuruga ka keu neuraka. Masa inoe donya siat teupo. Ha, tentukan pilihan nyang teuh nyang dapat menyampaikan geutanyoe kepada syurga. Su'ila radhiyallahu an. Ditanyakan orang, ditanyakan radhiyallahu anhu, artinya na ureueng teumanyong, beugeurida lé Allah Taala kepada ureueng nyang memberi jawaban. Daripada putra pertanyaan, ditentukan makruh memakai air yang kotor, tercemar air kotor, pada negeri yang panas, adakah pekerjaan ta'abbudi atau tiada? Karena kami dapat pada setengah negeri yang sejuk pada zaman panasnya terlebih sangat, apa ya? Lagi daripada negeri yang panas. Maka jawabannya, bahwasanya yang demikian itu tiada pekerjaan yang ta'abbud. Dan sesungguhnya yaitu pekerjaan yang dapat dikira-kira maknanya karena adalah panas matahari itu mengeluarkan karat-karat bejana, naik di atas air pada negeri yang panas, dan tiada ditilik yang datang daripada panas air pada yang hasil pada negeri yang sejuk, atau yang pada pertengahan panas dan sejuknya. Meunoe. Nyoe masalah meuseudeukah-meuseudeukah ie. Eh? Mantong teungoh geupeugah bab ie nyang meukruh pakèk. Meukruh tapakèk keudroe. Man óh watèe meukruh tapakèk keudroe, adakah boleh lé geutanyoe tajok keu ureueng laén karena droe teuh hana tapakèk? Hai nyan meunoe. Meunyoe geupeugah di likot furu' fikah, kitab taharah. Teungoh geupeugah, intinya memberi kepada orang lain apa yang biasa engkau pakai untuk dirimu, itulah yang engkau berikan kepada orang lain. Teukeudi bak nanggroe seuuem ataupun bak nanggroe geutanyoe, tanyoe kon nanggroe seuuem. Meunyoe teukeudi taneuk peugah, ie nyang musyammas, nyang berkarat dalam bejana besi di saat keadaan panas terik matahari, yang namanya karat geuratan nyan iék watée, membawaki kepada bahaya kesehatan óh watée tapakée. Na ie, meunyoe teukeudi tapakée keudroe bahaya tuboh, ie nyan tajok keu gob peue huköm? Sedangkan membantu orang lain ibadat. Tabantu ureuëng ngon sesuatu, meunyoe teukeudi tacok ata nyang taneuk meuseudeukah nyan keudroe teuh, itanyoe meukarat teuh. Tameuseudeukah keu gob, ék jeuet keu ibadat, na meukruh, tajok keu gob hana tapakée keudroe. Tapakée ie nyang meugeuratan keudroe teumeukruh. Tajok keu gob ék meukruh. Ék jeuet keu ibadat. Ataupun pakriban? Geujaweueb han jeuet keu ibadat. Pakon? Sama-sama meukarat. Gara-gara geuratan jih. Intinya dalam Islam, geutanyoe dalam agama tanyoe, berikan kepada orang lain yang bermanfaat sebagaimana engkau mengambil manfaat. Meunyoe takira-kira ata nyan keudroe teureuleuh, nyan keu gob han geubi jok cit. Hai nyan kon mandum. Kon mandum ata nyan. Contoh, tanyoe peureulée Honda. Honda nyan peureulée. Trok ureuëng buta gak minta seudeukah, tajok Honda, na peureulée keu nyan. Nyan tungkai peureulée, ataupun taintai keu siat. Ha, laén. Ha, bèk trép lé geutanyoe, om, nyang teukeudi meunyoe meunan, meunoe, tajok ju keudeh. Ha, lheueh tajok meutamah meukarat geuh nyan, meulaya geuh. Nyan peusahom kon jok, nyan peusahom. Ha, hana geutu'oh ba geuh nyan. Dan hana geutu'oh ba. Intinya, ha, daripada pertanyaan nyan, daripada ditentukan makruh memakai air yang bercampur pada negeri yang panas, arti bercampur, bercampur dengan geuratan ataupun ie nyang kuto bak geutanyoe. Tanyoe droe that tapakée ie nyan, dan neuk seumayang luwa teuh. Tajok keu gob ék jeuet, han jeuet cit. Sabab tanyoe nyoe kon nanggroe seuuem nanggroe geutanyoe. Kon nanggroe seuuem geutanyoe, kon nanggroe terlalu lupi, karena geutanyoe taduek di khatulistiwa. Tidak terlalu berbeda cuaca, iklim jih han sampai lagée bak nanggroe-nanggroe Eropa. Ha, beda. Óh watée geujaweueb, meunyoe teukeudi lagée nyan keujadian, peue na meukruh ataupun hana, jeuet keu ibadat ataupun han, karena na keujadian-keujadian bak nanggroe-nanggroe awai nyoe geupeugah lé gurée, óh watée geukalon bak nanggroe nyang seuuem, bak nanggroe nyang brat-brat seuuem, nyang geuratan nyan sitimu watée. Dalam Islam han geubi pakék nyang jeuet meulanya tuboh. Na lam Quran, na. "Wala tulqu bi aidikum ila tahlukat." Jangan engkau berusaha mencari sesuatu, melakukan sesuatu dengan pekerjaan yang engkau lakukan itu, jangan engkau campakkan dirimu dalam kebinasa. Dengan pekerjaan tanyoe bék rhot dalam binasa. Intang teuh jeuet keu binasa. Binasanya manusia itu le macam di saat bak watée ureuëng nyan geulawan Allah Taala. Adak dalam Al-Quran ka lagée nyan geupeugah. Peue neupeugah lé Allah Taala, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Hancurnya dunia karena ulah perilaku manusia. Ha, manusia nyoe menghalalkan segala cara. Nyan mandum sepakat nyoe. Ancô laôt. Artinya, hana raseuki ataupun macam-macam lah. Meunan cit ancô inoe darat. Barangkapeue ancô nyang jeuet keu musibah. Nyan seupôt buet. Ngon sabab ulah manusia nyang menghalalkan segala cara. Lé ureuëng jak u laôt, ipeugah bak ureuëng jok bot, "Lôn hana peureulée teupeue hana eungkôt. Le tapeuduek modal untuk taék u laôt. Lôn nyang kuteupeue kah kapuwoe eungkôt, meuhana eungkôt bék kawoe, cara kapike keudroe keuh." Mai ureuëng laén peukeurjaan hana, ureuëng awam lom, ka geutundok. Na nyang geuracon eungkôt idéh laôt. Maté eungkôt tikang kha laôt. Geupuwoe nyan waboh bot teuh. Nyang laén brok ju keudroe idéh. Menghalalkan segala cara, nyan tunggu balasan Allah. Karena nyan buet geutanyoe nyan ka meulanya, meulanya makhluk nyang laén. Tanyoe peureulée, tapi jangan berlebihan. Ha. Nyan di ureuëng nyang jak keudeh. Iboh eungkôt, macam-macam tu. Imé pukat nyang jeuet keu gadôh aneuëk-aneuëk eungkôt. Nyan jeuet meunan, hana geuyue meunan. Ha, nyang geukheun tamak, seurakah. Geutham lé Allah, geubri peulajaran. Peue teuma geubri peulajaran, geupeuanco, peuanco, anco keuhidupan. Keu lheueh buet watée hana meunoe, hana meudeh. Ka dawa, teudawa ka paké. Paké karu dawa, karu darah. Idarat, ureuëng ék u glé, nyang gobnyan pih hana gak teumike panyang-panyang that. Geuplah laju kayée ubé deuh geungieng bak mata geuh. Mangat bak koh. Galak geudeungoe tum, galak geudeungoe geurubu meuti rubah. Geuplah hai. Meutiga-tiga koh. Lheueh koh ka hai puwoe. Hawa. Menghalalkan segala cara dan geubri balah, geubri beunalah lé Allah. Nabi juga ka lheueh neupeugah. Meunyoe teukeudi dalam kota, ureuëng meukat. Geuh nyang peureulée péng meunan. Geupeugah bak ureuëng meukat, barang kapeue geumeukat. Lôn hana kutem rugoe, modal kupeuduek, tanoh blang kupubloe. Meunyoe rugoe, ka tanggong jaweueb, lôn hana kuteurimong. Wajéb, wajéb laba. Kiban lé meukat wajéb laba, hana rugoe. Ka hana mungken hana rugoe. Nyang na meukat rugoe laba sabe, sabe na dalam keunira, gobnyan hana rugoe. Kon leubuet geumupaloe ateueh ureuëng meubloe. Nyoe ureuëng meukat minyeuk. Na cara droe geuh nyan. Ha. Walaupun gobnyan ka geukeureuja bak pengoboran, tapi na Iblih tukang bri peulajaran. Ha, itha meunoe, itha meudeh, weng ceng, macam-macam lah. Ha. Lé ureuëng nyang geumeukat peue laén, nyang geupeugah barang leumui dua, geupeugah leumui that. Ha. Geutanyoe jeuet peuyakin ureuëng. Sabai tanyoe ureuëng meukat nyan yum barang meurok ureuëng treun. Meurok ureuëng tamong. Ha, meunyo tangieng ureuëng meuhim laén sangen kacan. Ha? Man ék jeuet tacok laba beureulebihan, meunyo jeuet keu milanya gob, nyan laba tanyoe haleue seulama hana teujadi riba. Tetapi mengambil keuntungan terlalu tinggi dapat merugikan, membebani orang lain, itu dosa. Nyan kan membantu geukheun. Ha. Jadi teugeutreun ureuëng-ureuëng jiôh-jiôh ngon sigaga geujak gudée. Ha, meunyoe jameun Bireuen jak bak satu. Cai that ureuëng Bireuen uroe satu. Nyoe kayée jatoe nyan, jalan kayée jatoe nyan han lôt. Manyak-manyak lôn jameun teugeumé-mé lé almarhum ayah lôn. Ha, mé geumé u Bireuen nyan. Teumentang jak-jak sikula sideh, jai that ureuëng. Nyan teutrok ureuëng meuhim gampông. Nyang kaca na wai kota. Ha, nyang bajée-bajée tuha ban trok ipeugah. Padahai barang nyan ka keuneuk puwoe lom keudeh bateue. Nyang meunyoe teukeudi hana soe bloe, hana lagot nyang puwoe. Ha, ka tinggai paket antar malam, periwang keudeh bateue. Ha, ban trok ureuëng hana meuné. Ha, piôh ini tu dong pulang puléng putra neumita, paih geupeugah. Igat nyan barô geungieng ata nyan. Inoe ka gadôh judul-judul ka lhée blah boh model, kan? Nak geungieng ideh, leupah geungieng bak pesta toh lé geukalon. Galak meugeutreun teukeunong. Na meulhai pat sagoe jih teupeue. Ha, lagée bajée nyan. Oh, nyan kak nyang kiban rata peugah. Nyan seubeutôi jih hana taneuk peubloe. Ata contoh barang. Ha, man hana peubloe, mai lôn galak ku. Kam nyang ka brat that galak, tateumiki cara laén. Ha, untuk tapeuyakin gobnyan. Yum, nyan ubena nyang rugoe-rugoe awai, itôb mandum. Nyan, nyan geukheun meuilah nyan. Ha, meunyo ka meuilah nyan, nyan musibah geutanyoe dalam perdagangan. Kiban cara geubalah lé Allah Taala, gée lagée nyoe. Corona. Corona hana peureulée bajée jih. Ha, soe nyang na itutôb jalan. Kon lé buet kon ka keunong teumandum. Watée keunong mandum, nyan kon ureuëng nyan mantong keunong, beurangkasoe keunong. Lam gampông, lam dayah, lam seumeujid keunong mandum. Karena Allah Taala teugeubri bala keu ureuëng nyang ridha deungon meunonton maksiat, maka di saat geubri bala nyan seucara ammah. Nyan keunong teubacut sapo. Bacut sapo pasti geubri lé Allah. Imbas. Imbas daripada kejahatan yang berjalan dalam pandangan geutanyoe. Mai tanyoe pi beu-o tatham. Hai tatham ka pulan ka pulen. Hai tatham tanyoe na resiko sibacut. Meusé tanyoe na taseumayang, tanyoe ta lagée na droe. Ha, jujur geutanyoe lillahi ta'ala sesuai dengan perintah agama. Tapi geutanyoe keunong. Pakon keunong geutanyoe? Karena na ureuëng laén tateupeue lé geutanyoe meudeh peulaku, han tatem jak tegur. Yo teuh keu dawa. Óh watée yo keu dawa, tanyoe pih hana tamita cara untuk taubah, bék sampai dalam salah sabe-sabe. Maka ujong-ujong jih geuanggap kita ridha dengan mereka yang berbuat salah. Salah teuh cit. Ha. Ka, selanjutnya, su'ila, ditanyakan orang, su'ila radhiyallahu an, adakah yang muktamadnya air yang musyammas itu, air yang dipanaskan matahari, jika kita panaskan di atas api hukumnya? Apa hukumnya? Adakah hilang makruhnya? Atau tiada? Atau adakah hilang yang panas matahari apabila jadi sejuk? Atau adakah tertentu, apa ya, dipakaikan pada badan manusia jua? Atau tiada? Jadi pertanyaan jih meunoe. Na pertanyaan selanjutnya, bunoe hanjeuet jok, keu gob hanjeuet, keu droe hana pakai. Huköm jih, meunyoe teukeudi tajok, hana geukira ka amai teuh, dan ata nyan hanjeuet jok keu ureuëng laén karena meukruh bak geutanyoe, keu gob meukruh cit. Nyang jeuet keu pertanyaan lom, adakah yang muktamad pendapat yang kuat? Ié nyang itot lé mata uroe. Ié itot lé mata uroe. Jika kita panaskan di atas api, hukumnya adakah hilang makruhnya ataupun hana? Meunyoe itot lé mata uroe makruh, meunyoe teukeudi tapeuduek ateueh kompor bagi. Jadi pertanyaan, bak beujana nyoe berbicara beujana nyang rawan timbul kaman. Ha, nyang ibeudôh geuratan-geuratan nyan. Itot lé mata uroe masalah. Teukeudi tacok ié nyang meupasoe lam plôk nyang biasa plôk nyan ibeudôh geuratan, kon itot lé mata uroe. Tacok plôk beuseurta ié tapeuduek ateueh apui. Na meukruh? Nyang ka geupeugah, ié air yang dipanaskan matahari, yang timbul karatnya, hukumnya makruh. Ié teutagun ka hana geupeugah. Nyoe inoe lagak kitab nyoe. Jadi pertanyaan nyoe, pertanyaan ureuëng gampông. Ha, tanyong ureuëng gampông ka meunan bak duek bak jambu jaga. Hanjeuet cok ié blang gob ipeuteupeulee lam blang tanyoe. Hana teupeulé ilée keudroe kiban. Ha, nyan pertanyaan gampông. Meunyoe tateupeue ka ilée han tatem lhop, nyan sama dengan tabiarkan ié blang gob ié lam blang tanyoe. Hana tateupeue. Tateupeue sigoe ka ié. Pajan tateupeue? Singoh barô tateupeue. Oh, ngat meunyoe teukeudi ka tateupeue, tapeuék ateueng. Meunyoe teukeudi tapeuék ateueng, paki teuma? Tacok tanoh, teulheueh peunula. Teulheueh peunula geutanyoe, rugoe tanyoe. Huköm adat lam gampông, soe nyang peuék ateueng nyan tanoh ata lam blang gob, nyan lheueh pat peuraturan ho. Tanyoe peureulée peugah ateueng, nyoe ateueng. Ha, nyoe rot noe blang lôn, rot noe blang droeneuh. Meunyoe lôn tukang peugah ateueng, blang tanoh inoe cok peuék keunoe. Meunyoe geupeugah lé ureuëng blah noe, tanoh lôn cok peuék keunoe. Nyan hana lam kitab. Nyan huköm ateueng-ateueng. Nyan paki lom. Nyan kan ka payah tapeugah ridha. Hai meunyoe teukeudi ka tameujeuet-jeuet, ka keu jeuet tapeugah. Meunyoe jeuet bak babah hana jeuet bak até bagi. Nyoe keunoe, nyoe kitab nyoe inoe lagak. Tapi jawaban jih geujaweueb mandum. Itot lé mata uroe, meukruh. Meunyoe teukeudi tatagun di ateueh apui, nyan na geutanyong lé ureuëng gampông jih, geujaweueb lam kitab nyoe. Ha, nyan, nyoe kitab nyoe hasil daripada pertanyaan-pertanyaan yang puna nih timbul dalam masyarakat Islam yang mau beribadat. Ha, jadi ka na ureuëng tanyong, adakah hilang panas, adakah gadôh meukruh, peue huköm? Adakah hilang meukruh ataupun meukruh mantong lagée thot? Ataupun, atau adakah hilang yang panas matahari apabila jadi sejuk? Ataupun saboh treuk, ié itot lé mata uroe, teungoh itot lé mata uroe teungoh seuuem, hanjeuet pakai. Sabab ka lheueh itot, teungoh itot, hanjeuet tapakai. Karena inan na geuratan. Timbul pertanyaan, man teungku nyang ka lupieh? Pajan lupieh? Eunteuk malam. Ka hana lé mata uroe tinggai buleuen. Teukeudi kucok ié nyan, kupeukutong seumayang, kumanoe, jeuet. Nyoe kan pertanyaan seabéh-abéh awam. Awam bak geutanyoe ureuëng ka biasa, tapi bak ureuëng nyan, nyan masalah raya. Nyan meuhana tajaweueb deungoe. Nah, adakah ék gadôh meukruh nyan óh watée ka leupie? Atau adakah tertentu meukruh nyan watée tapakék? Meunyo hana tapakék, hana meukruh. Kiban nyang beutôi? Nyang phôn ilée bunoe, nyoe plôk ie. Nyoe ie nyoe meunyo teukeudi tapeuduek iyup mata uroe langsong, ibeudôh geuratan. Itot lé mata uroe, ibeudôh geuratan, tapakék meukruh. Nyoe hana itot lé mata uroe, tacok nyoe tapeuduek ateueh kompor, tatagun. Nyoe meukruh nyang na idéh, ék na meukruh keunoe? Ha, nyan saboh. Óh lheueh nyan nyoe ka itot lé mata uroe, meukruh teungoh itot teungoh seuuem. Tapreh watée leupie ataupun tacok tajak peuduek bak seurayueng sampoe leupie. Watée ka leupie nyan treuk meukruh nyan na gadôh. Peue meunyo ka lheueh itot meukruh nyan seubot ju sampoe kiamat? Payah cok drom-drom tiek lam krueng. Ha, ngak bék tangieng-ngieng lé, bék tapakék-pakék lé. Ataupun meukruh ngon hana meukruh kon masalah bak tot hana tot. Ata si ata ka itot. Meukruh nyan pajan? Peue diri ie lam plôk nyan meukruh ataupun meukruh watée tapakék? Ha, nyan peurtanyaan jih. Geujaweueb, jawabannya, maka jawabnya, yang pendapat yang muktamad, tiada hilang makruh memakai air yang tercemar itu, sebab dipanaskan pula atas api. Hai, nyang geuneuk peugah iteubiet geuratan, pat nyang ka peuduek, ka peuduek geuh. Peue keu ka tagun, ka layu, ha, ka puplueng-puplueng sampoe seuuem. Ha, adakala meunoe ku kana, ya. Nyoe beulangong, nyoe beulangong ataupun plôk nyang jibeudôh geuratan. Kana cara lagée cara ureuëng jameun untuk geupeuseuuem, apui hana geutot, geulayu tan sapeue tan. Geucok aneuëk batée meugeupleu-pleu treuk. Sampoe masa u dalam. Pakon? Karena timbul gesekan nyan membawai kepada apa? Kepada panas. Adakah nyan lagée nyan na makruh? Nah, geujaweueb. Neuteumanyong beurangkapeue, neuteukeudi beurangkaban. Nyang taneuk peugah, ie meugeuratan hanjeuet pakék. Keu iteubiet geuratan, kiban iteubiet, iteubiet. Ladôm ureuëng meunoe, ie nyan hana geupeuduek i luwa. I dalam geupeuduek. Drom ka meugeuratan. Geupeuduek ateueh apui tan, geupeuteubiet u luwa itot lé mata uroe pih han. I dalam lam kama gohlom. Cuman i gobnyan hawa geusit. Geuneuk ngieng bak iteubiet geuratan. Geucok palem geughot. Meuiteubiet geuratan lam ie dum, hanjeuet. Ha. Nyang geuneuk peugah sesuatu yang dapat menyakiti badan maka tak boleh, berbahaya. Na ureuëng ilong bék ilée geuratan busoe hana peue-peue. Na ureuëng Kubai. Ureuëng Kubai bék ilée tapeugah geuratan ngon parang ngon geukhém. Man ureuëng Kubai kan ka hana peue-peue kah? Bék ilée tapeugah hai geuratan, geuratan, geuratan ata timoh lam ie. Gobnyan ureuëng Kubai, beutôi Kubai geuh. Até tatimbak isée na udeb. Meumirah geutan. Ha. I gobnyan keuneuk pakék ie nyan peugi. Na meukroh keu gobnyan? Ti ureuëng han luta. Eh? Ha, meunyoe teukeudi masalah, nyang masalah bunoe keu ureuëng nyang lagée normal-normal. Nyoe ureuëng lagée model nyoe peugi. Ataupun na ureuëng doa seuuem. Na ureuëng geuamai doa nyan, han tutong jeuet geuculok jaroe lam minyeuk seuuem. Igoe ka iplueng, igoe nyang geucok minyeuk keudroe-keudroe muka keudroe. Cok minyeuk tutong ngon tatiek bada kan, gohlom tatiek ka keumang. Tawa ngon minyeuk rapoh, nyan ban peujam minyeuk. Igoe nyan na doa seuuem saja, na geuamai doa Nabi Ibrahim. Geupeugah. Ha, geucok minyeuk nyan. Ha, geucok minyeuk, minyeuk tutong ju nyan. Geurahô bak muka. Ha, alhamdulillah, leupie that ya Allah. Ha, peue keu geupeuleumah, keu gura-gura geuh nyang hom. Ie seuuem hanjeuet pakék, meukroh meulanya badan. Keu ureuëng nyan pakriban? Ureuëng nyang ama-amai doa nyan. Tapi sikhan donya tajak sidroe teuma. Nyan hai ma huköm keu nyan. Nyang gunci Inggris. Hana si teuboh. Ha, jih na gunci, gunci paih nyang beurlaku pasaran nyang geupeugah. Nyan lagée awak tanyong masalah piep ganja. Hanjeuet piep ganja meunyoe mumang. Awak nyang memang iéh lam ganja, saboh umpang ijép hana lom mang. Nyan ipiep, iruboh, ipeugét keudodoi, itôb, ipat, terserah. Gaya biasa jih rilek keudroe. Bahkan ipeugah meutamah khusyuk ai tena tanyan. Ilôn kupiep ganja, kon kuyak meudawa, kon kubangai-bangai droe ku. Nyan asai ka kupiep ganja, nyan teuseumayang khusyuk. Ha, tapi meunyoe teukeudi hana kupiep musibah nyan ngon ma kudawa, kon gét kupiep daripada jeuet keu aneuk durhaka. Ha, bak ipeugah jeuet keu aneuk durhaka. Ti tadeungoe lagée tanyoe nyoe sit gaji peugah. Kan sayang teu ureuëng durhaka han tamong syeuruga. Ha, mubuet, ha? Mubuet ju. Ijih huköm kan gara-gara na ureuëng hana mumang. Ureuëng hana mumang, hai mat huköm nyan. Nyai gaya hana normal, kiban mumang teuma. Tapeugah mumang, nyan mumang karena terganggu saraf. Gak nyan sitan lé saraf. Ka meugantoe. Saraf gak nyan ka meubalek. Teutap huköm jih bak ureuëng nyang biasa mumang. Meunan sit tanyoe. Ha, hana pat cok huköm bak keujadian pribadi perorangan nyang tak keujadian. Geujaweueb nyang muktamad teutap makruh. Ha, atas air yang dipanaskan di atas api. Dan adapun jika disejukkan, maka hilang makruhnya. Lagée haba bunoe. Phon seu-uem, iteubiet geuratan. Até lupie geuratan nyan ka idu. Peue mantong makruh? Meunyoe hana geuratan, hana makruh. Makruh karena deuh geuratan. Hana meucéh tapeuduek lam mata uroe, adak teukeudi tapeuduek ateueh kompor saban cit. Bahkan leubeh brat seu-uem ateueh kompor dibandingkan diyueb cahya mata uroe. Meunyoe ka lupie ka aman. Insya Allah Taala, nyan ka gadôh makruh. Ha, gadôh makruh, óh watée ka gadôh seu-uem gadôh geuratan ngon sabab ka lupie ataupun hana lé seu-uem. Bukan ditentukan pada manusia jua. Bunoe peutanyaan, pajan ilée makruh? Makruh nyan pajan? Dan makruh memakai air yang bercampur bukan ditentukan pada manusia jua, tetapi pada binatang sama juga. Maka tiap-tiap yang ditakutkan mudarat yang mendatangkan penyakit, maka makruh dipakaikan dia. Bunoe kana peutanyaan, boh ka, ié nyang ka meugeuratan, nyang ka deuh geuratan watée gara-gara seu-uem. Meunyoe tapakée makruh. Peue ié nyang meugeuratan nyan até tapakée tok makruh? Até tapakée tanyoe makruh. Meunyoe tacok ié meugeuratan nyan tabie keu leumo bagi. Ék na beurlaku huköm makruh keu leumo? Bak leumo hana beurlaku huköm makruh, bak ureuëng bi makruh. Ha, tabai leumo hana jiteupeue-teupeue. Ha, bék tanyoe pih hi lagée leumo. Ban tateupeue leumo hana peue-peue, meutapeugah teureudoi lagée leumo. Ha, meunyoe leumo, leumo ju bék lagée-lagée. Ha, meunyoe leumo tapeubloe na awak bloe, tapeurara, tika rayeuk jeuet tapajoh, tasie keureubeuen na ureuëng cok sie. Tapeugeumawah ataupun tameuseudeukah na ureuëng teurimong. Meunyoe lagée leumo, hana ureuëng nyang beuhôi tueng. Meunyoe leumo, leumo ju, teuta sie beu pajoh lé ureuëng. Meunyoe lagée leumo, soe keuneuk pajoh? Kiban lagée leumo, ureuëng nyang lagée leumo, tasie ék na soe pajoh? Hana. Leubeh brok leumo ngon lagée leumo. Leumo jeuet peulihara, lagée leumo geuyue bi tuba. Milanya. Ha, itanyoe nyoe ureuëng geupeugah lé Allah, bék tapeulagée-lagée droe teuh. Bék lagée ureuëng. Ha, gée jén kheun, ha, kheun bak aneuk, ya, gée ureuëng kah. Nyan teuingieng ureuëng nyang leubeh paléh bak jih, nyan ipeugah, gée ureuëng akai kah ikah. Tanyoe takheun cit, até tangieng ureuëng batat saboh macam, agée jén ka peugah droe kah. Nyan beungéh jén, sabab na jén, ka lagée nyan akai. Sidroe nyang meunan akai, jén-jén laén keuneuk meuilanya. Meuka tacab ju lé geutanyoe. Nyan beungéh jén nyang keujeuet itulak teungoh-teungoh tawé tangen. Beungéh igob. Ha, hanjeuet kheun-kheun meunan. Lagée jén. Ha, lagée pulan, lagée nyoe, lagée jih. Ha. Nyan bahasa-bahasa yang mengundang sesuatu yang tak membawai nyaman kepada ureuëng dah. Kaji nyoe. Wallahu a'lam. Kai teungoh siblah ko. Kiban? Na pertanyaan hana kah? Hah? Pat. Oh, nyan. Ha. Jadi, na pertanyaan empat, kiban nyang geumaksud dengan syariat, hakikat, dan makrifat. Meunyoe teukeudi tapeugah lé geutanyoe, syariat nyan ileumèe fiqah. Meunyoe peureulèe taneuk turi syariat, maka belajarlah sempurna dengan sempurna tentang yang diistilahkan dengan ilmu, tareumpok syariat, taturi syariat na dalam ileumèe fiqah. Yang kedua, hakikat. Hakikat itu ilmu tauhid. Oleh nyan yang keulhèe makrifat. Makrifat itu terkandung makrifat daripada ilmu yang didapati, makrifat yang benar didapati dengan belajar ilmu tasawuf yang benar. Sedangkan pengajian yang na bak geutanyoe nyoe, nyoe ka lengkap. Tastafi. Peue tastafi? Tasawuf, tauhid, fiqah. Man kiban cara trok pada syariat. Ureueng nyang ka bit geumuphom syariat, nyan ureueng nyan seulamat dengan aturan nyang ka lheueh geupeuna lé Allah. Hana lé kolak-kolak, hana lé meunoe, hana lé meudéh. Meunyoe hakikat, ileumèe hakikat, hakikat nyoe trok pada keputusan Allah Taala yang sebenarnya. Kita tidak akan menyalahkan yang selain, kita tidak akan menyalahkan siapa pun di saat terjadi sesuatu, baik ata nyan beutôi, hai peue mangat ngon geutanyoe, hana mangat ngon geutanyoe, teutap tanyoe tamat. Itu keuheundak Allah. Ha, hana tapeusalah Allah Taala. Nyan geukheun ileumèe hakikat. Ileumèe hakikat, ileumèe nyang puncanya cuman satu alamat. Ata droe geuh mandum Allah Taala. Ék tapasrah, la haula wala quwata illa, la ilaha illallah. Nyan berbicara ileumèe hakikat, ileumèe tauhid. Oleh nyan berbicara makrifat. Makrifat itu mengenal. Apa yang kita kenal? Kenal Allah. Kapan kita kenal Allah? Di saat mengenal nafsu. Bagaimana nafsu dan bagaimana yang dikatakan dengan Allah. Kalau kamu ingin mengetahuinya, ketahuilah Allah memerintahkan kamu untuk berbuat kebajikan, sedangkan nafsu amarah mengarahkan kamu untuk berbuat kejahatan. Beda ata geuyue lé Allah ngon ata yue lé nafsu, i nafsu dipeurintah geutanyoe bak buet brok. Allah Taala geuyue bak geutanyoe bak buet gét. Gét ngon hana gét, nyan geupeugah, nyan masalah ileumèe baten. Ipa ileumèe nyang na dalam até, sifat-sifat nyang terpuji dan sifat tercela nyang na timbul dalam jiwa manusia. Terjebaknya orang dalam kejahatan, punan sifat até nyang mazmumah, nyang tercela, karena dia tak paham dengan pembahagian nafsu yang telah terbagi dalam ileumèe tasawuf. Hana geuturi gaya ria, hana geuturi ujub, hana geuturi nyoe, hana geuturi jih, hana geuturi pulan, hana geuturi pulen. Nyan hana geuturi nyan karena igat nyan jiôh ngon haba bunoe tapeugah. Hana ilmu dasar. Hana ileumèe fardhu ain. Ileumèe nyang hanjeuet han beutaté mita. Ha, nyan meunyoe teukeudi taneuk ngieng. Putra syariat, syariat nyan ibadat. Malèe taibadat bak kiban lom, jok keu Allah Taala, nyan hakikat. Oleh nyan, makrifat putra, nyang tapeubuet nyan hanya karena perintah Allah. Tajaga putra nyang tanyoe peubuet, jaga keadaban, jaga aturan. Ha, bèk meulaén niat, bèk laén tujuan. Itu diarahkan oleh ilmu makrifat. Adakala na istilah lom, kon ileumèe makrifat, ileumèe tarekat. Ha. Yang kedua, bagaimana pengertian i'adah salat zuhur sesudah salat Jumat? Iji teungku, terjadi i'adah luhur di saat bak saboh teumpat nyan Jumat wajib, tapi hanjeuet keu Jumat. Nyan keuh i'adah luhur. Contoh, na bak saboh teumpat inan na ureueng mustautin ataupun ureueng mukim. Anggota Jumat 30 droe, ataupun anggota Jumat han trok lagèe peuteranan lagèe aturan terangkatnya Jumat dalam mazhab Syafi'i, beuna ureueng nyang balek mukallaf nyang mengerti dengan perkara Jumat sebanyak bilangan 40 orang nyang balek. Nyoe han trok ureueng 40 droe. Nyang na ureueng 38 teuh. Na aneuk miet dua droe. Trok 40. Tapi dua droe trok nyoe han sah Jumat ngon jih. Karena jih hana wajib lom. Nyan kiban huköm keu ureuëng nyang han sép ureuëng 40 droe keu geuseumayang Jumat. Meunyoe gobnyan ureuëng ka teutap bak teumpat nyan, wajéb geupeudong Jumat. Man han sép bilangan bagi, iadah leuhô treuk. Hanjeuet langsong geuseumayang leuhô. Pakon? Hanjeuet geuseumayang leuhô, karena dalam watée uroe Jumat, di saat trok leuhô, maka tergantikan dengan seumayang Jumat. Seumayang Jumat balek. Ha, lheueh geuseumayang Jumat, maka beudôh seumayang leuhô, iadah leuhô. Pakon geuiadah? Padahai ka lheueh geuseumayang Jumat. Karena Jumat bunoe, secara aturan seumayang, secara peraturan seumayang nyang geulakukan, ka sah, hai na syarat, na rukon, na nyoe, na jéh, na khutubah pulan buleuen. Tapi hanjeuet keu, na lagée tan. Meunyoe na lagée tan, beda bubuet ju. Hanjeuet. Karena perintah beda. Uroe Jumat geuyue seumayang Jumat. Iadah leuhô nyan karena Jumat nyang geupeubuet han seubot keu Jumat. Iadah lah keu leuhô. Ha, man teuiadah leuhô bagi kiban cara taseumayang. Hai taniet ju, tajalan seumayang peureulée leuhô. Iadah karena Allah Taala. Iadah nyan beutôi lé. Ulang kembali. Melakukan kembali. Até geukheun iadah ka lheueh sah. Tapi pih riwang lom karena hana sempurna. Ka, kiban. Ha, wa kallamallahu Musa taklima. Ha, jadi, watée Nabi neu-Isra Mi'raj, setelah sampai pada detik-detik munajah, maka Rasulullah neupeugah haba dengan Allah, Allah Taala neupeugah haba dengan Rasulullah. Man na geupeugah haba Allah Taala? Na. Ka ngon Nabi Muhammad tok, ngon Nabi Musa pih na, na lam Quran. Wa kallamallahu Musa taklima. Nyang jeuet keu peutanyaan kiban cara geupeugah, sedangkan Allah Taala hana huruf, hana huruf, hana suara. Kalam Allah Taala kan kalam makhluk, kalam makhluk na huruf, na suara, artinya terdiri daripada huruf hijaiyah. Ha, terpahami ataupun tidak, yang jelas dia punya kalam. Sedangkan Allah Taala hana meukalam lagée meukalam geutanyoe, nyang geukheun dengan kalamun nafsi. Nyang geukheun kalam adalah nyoe lagée nyoe, nyoe peugah-peugah haba geukheun. Adakah teugeupeuah lé Allah, teugeupeuah haba Allah Taala na saban ngon geutanyoe? Oh, nyan han. Maka ban cara geudeungoe lé Nabi, geubri keukuatan lé Allah. Bukti jih, Nabi na interaksi dengan Allah Taala. Allah Taala neukheun, "Assalamualaika," di antara nyang neupeugah lé Allah Taala keu Nabi Muhammad, "Assalamualaika ayuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh." Dudoe ata nyan jeuet keu doa tahiyat dalam seumayang. Nyang keujeuet ureuëng hana seumayang, ureuëng hana teurimong doa Nabi. Nyan inan dudoe Nabi geukheun, watée deuh geudeungoe, watée ka geuteupeue lé Nabi, ka neudeungoe lé Rasulullah, Allah Taala neukheun, "Assalamualaika ayuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh." Neuseuôt lé Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Berarti bercakap kan? Percakapan. Ya Allah, bék lôn tok neupeusejahtera. Allah Taala neupeugah, "Assalamualaika ayuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh." Hai Muhammad, gata rasul lôn, lôn bri rahmat keupada gata, lôn peusejahtera gata. Dari uroe nyan hingga ngon hana beutah. Selama-lamanya. Neujaweueb Nabi, "Bék lôn tok, ya Allah." Spontan Nabi geujaweueb, "Assalamu alaina." Ya Allah, bék lôn mantong, kon sidroe lôn rasul, ramé that rasul-rasul laén sigohlom lôn. Keu lôn neupeusejahtera, ureuëng laén neupeusejahtera cit, ya Allah. Dan bék kamoe nabi ngon rasul tok, ya Allah. Wa ala ibadillahi shalihin, dan ubena hamba Droen, ya Allah, nyang saleh. Tah ureuëng nyang saleh? Ureuëng nyang geutem peuturot teuntang iéleumé nyan akan rhot keu ureuëng saleh deungon. Ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang keureuja dalam dunia nyoe lagée nyang patot dalam agama. Nyang na geupeuna, nyang hana teutap hana. Nyan keuh ureuëng saleh. Hana peuna-peuna ata hana. Ya Allah, keu ureuëng nyan neupeusejahtera cit. Man kiban cara neupeugah haba Allah Taala deungon Nabi Muhammad? Neupeugah aju. Kiban cara? Nyan la uzunun sumi'at, wala ainun ru'iyat. Tidak ada telinga lain yang bisa mendengar dan tidak ada mata pada waktu itu yang bisa melihat. Yang ada cuman Allah dengan Nabi. Nyang keujeuet masalah peukara Isra Mi'raj nyoe keuimanan, guys. Meukiban cara peucakapan, lagée Allah Taala geupeugah haba ngon Nabi Musa. Soe na kalon Allah Taala geupeugah haba ngon Nabi Musa? Jibril. Mai Jibril hana goe geudeungoe, karena geuduek kon bak geuyue duek. Nabi Musa deuh geudeungoe karena geuyue duek lé Allah Taala bak teumpat khusus nyang geupeunan makam lil hawadis. Han deuh barangkapat, bak teumpat-teumpat khusus. Makam lil hawadis nyan lhée boh teumpat. Makam lil hawadis i donya saboh, inoe i bumoe saboh, i langét saboh, lam syeuruga saboh. Lhée boh. Inoe i donya geujok keu Nabi Musa, idéh di ateueh langét nyang keutujôh. Geujok keu Nabi Muhammad. Karena Nabi geulewat lam langét keutujôh. Tapeugah i ateueh langét, ma i ateueh langét nyan putra na, na soe teupeu. Nabi pih teukeunah na geupeugah. Na soe dayang pih. Ma bukan sampai han geupeugah Rasulullah, nyan teulat trok tanyoe, na meudeh teugeutreun Nabi pun ka na tanyoe inan. Nyan mumang. Mumang. Kiban taneuk jaweueb, sitan tateupeue. Adakah na ureuëng teumanyong watée nyan na? Geuteumayang nyang peureulée-peureulée, ka lagée awak nyoe teumanyong. Dai tanyoe pih dak saban-saban droe teungoh awaknyan. Óh lheueh nyan lom, saboh treuk dalam syeuruga. Pajan geujok dalam syeuruga? Óh watée ka seuleusai semua nikmat geupeurasa lé Allah Taala bak ahli syeuruga, maka nikmat nyang teurakhir, manusia nyang beriman nyang ada dalam syeuruga semuanya akan bertemu langsung melihat Allah. Nyan deuh tangieng pat watée geupinah hijab lé Allah. Na teumpat dalam syeuruga nyan lam syeuruga, hana peue laén cit. Kosong. Kiban cara tangieng, beutrok keunan ilée meuhana kiban taeu. Nyoe teungoh tailah dayah beutrok keunan. Ha, teungoh tamita cara nyoe kiban cara beutrok teuh. Hana tamong-tamong bi. Ha, tatamong rot nyoe ka urah bin han lôn lé inoe. Tatamong keudeh geupeugah nyoe hana kupeusewa lé sagoe nyoe. Ha? Ha, nyoe teungoh tapujuk-pujuk droe teuh. Kiban cara beutrok teuh keunan. Man kiban cara tangieng, kiban cara tadeungoe, kiban cara meunoe, kiban cara meudeh. Nabi Musa geudeungoe Allah Taala peugah haba, "Wa kallamallahu Musa taklima." Ha. Karena Nabi Musa geuduek bak makam lil hawadis nyang na di Bukét Tursina, geupeuleumah lé Jibril, "Inoe duek." Karena Allah Taala geupeugah bak Jibril, "Carilah tempat, tunjukkan pada Musa untuk tempat berbicara dengan lôn." Geukaluet lé Nabi Musa, bermunajah Nabi Musa. 40 uroe, 40 malam. Ha, hana peugah haba deungon manusia. Nyang keujeuet tanyoe, meunyoe peureulée, kon peureulée beujeuet tapeugah haba ngon Allah, beuga akai teuh. Bék le that peue tamari nyang hana peureulée. Bék le that peue tangieng nyang hana geugalak dalam agama. Meunyoe teukeudi na tanyoe nyan han deuh. Bék lé tapeugah tatu'oh ata nyan. Mazan han deuh gata tadeungoe tanyoe. Putra ka. Azan ngon mi han deuh tanyoe. Nyan ban klo teuh. Nyan gara-gara le that tadeungoe peue laén. Le that tadeungoe masalah peukara dunia. Dunia. Ka. Wallahu a'lam. Sallallahu.